Famoa ia se whaapolo ma se whaasangi le tapa au le langi. Awa wa tātou whi tapa i le langi mama ai le o vai lupe sa a. Whio fofota i le mataa lo sanga mai. Ina ua tātou whiloa i lungo pe au mga lunga lo le ea. Ai me se upinga tafa i langi. I le alofa matalasi o le tātou tapa au le langi. O le afo i wa amatalia le au aunanga le Maota o Viiga o le Atua. Tu sa le se lauta si male iwa whamotu PACR tu sa o atu i Bankstown. I sini Australia. E o whalofa mwhatalo whatuai au nā le atua i so se whata whaitauranga. Mā lo le soifua manuia tal tonu wa e whaiva le whata masoali i ale tautai māta palapala. E ala i le fola ino le upua le atua i le nei aso. Mā lo le whaio le whaiva. Mā lo fo i le tautua i le atua malana ngā luenga. Whatalu fafo i le mafuta mai o le au sina si o tātou atunu i ta mātua, matina mātua o e ulo o taputapua i a whaiva le atunu. Mālo lava le ona sa e mālo whaaftai mo le tapua i ngā mamalu i ate o tō mātua. E me se fo i le pa i au a inga le mamalu le whaafale upolunga. Whale tua matausi. E me se le lave loa Samoa o lo alala mpapa au i sini Australia. We o lo FIAFIA e vea le Maota o Viiga ma lātou le teo whaafongafonga i a sata i tasi e o whaalo whamwhatalo whātu whaamalo lava le soifua manuia. Le ngalo fo il whatalo whale mafuta mai o le malo le ATUNU'U i lunga o penga ta whailangi. Whea lava se tafo ne kelope o lo e maua mai ai le POLOKALAME o Maota o Viiga o le Atua i a sata i tasi whatalo whātu le anganga whaaloalo. Malo le soifua manuia, malo fo i le fola wilangi ma. Le ngalo fo il whatalo fo le mafuta mai o si o tātou TOFI Samoa. Le a fionga i le hama malo si tātou malo, whapea fo i lana masiofo. Fionga le palemia malona whaletua, minista o le kapeneta. Ia e mei se fo i. Pa iau a inga ma lātou tama o tama fo i ma lātou a inga. Le uso ngā pule matumua i tu au ma la taua ainga le TAIMI le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tu langi sa o le masale au mua. Ma le launi una sa lua wa wha ma lo le soifua manuia. Ma lo fo i le fola wilangi ma. O le aso se fulu LENEI o le masino iuni le asa. Le fo i wa amatalia le au nanga le Maota o Viiga o le Atua. Ia me se fo i lau MAIMOA mai lunga o penga ta whailangi. Ma le tātou le teo whaafongafonga. Le tū PACR se lau te si ma le iwa whaamo. Tū sa o atu i sini Australia. Tau au na tau tuaina lau whita mafuta mai nei tū la AFIAFI. Whionga tapa au whaasina tō le afoa nonu malu sai a tō le afoa le lua. Mai le afio anga whasto tai whapea fo i mawaipuna i Samoa. Ia ma le insinia numeratasi ne alo tō le afoa ia Mike tō le afoa. Ia malo unei fo i tangata i linga noa li tia sawa inaia. Mai le fio anga sara i lua sawa i. Ma solo lufi fale apuna ma moa. O fo alo fatua i fo i mwhatalo fatu i lau fio ngal tapa au fasina. Ma alo lava so i fo manuhia li nei tū lao le aso. Ia saunoa ia le malo le ATUNU'U. Ia wafo il whaanga solonga le POLOKALAME nei AFIAFI. Mai nei taim tai tonu le watu le titi fo ia tātou nei aso ono. Nai tua no a foi ia ai saunoa ia le malo le ATUNU'U ia wa foi ta POLOKALAME whaanga solo mo nei aso. Malo le volfe saunoa i lau whionga tau sala polo whionga foi linga noa yo pa ia mo sa mo whengata yo tātou POLOKALAME masani lava le mesilia le wo mana e whawhiloa i foi le pa ia mo malo le tātou au whafonga le tātou ATUNU'U lava lea o le ngata foi lea le wa pa ia maunga te tele a wa foi le amo malo le tātou malo le whionga ia tu imlei whano ya papia foi dana masiofo ya papia foi tato palembia male lasi o le malo sa mo lo fonga mai lunga le tato POLOKALAME nei taimi le tula langa mo ma fatai foi foi lo fiona tau sala ne yaso ya le foi wa tu va atu foi suro tino i lo sang FIAFIA me ne yaso ya vi ele lo fole li tato POLOKALAME pe na silingia le la tato amata foi ya le tato dai o tato pespesenga foi VIVIIGA foi le tua ia lango swafana le POLOKALAME o Maota o Viiga ia ma elia ia na fa pelena mo foi tato malo ia le ftelenga foi ia mutalo le fonga mo vai monga e fa la wilo mo foi poi malo tato titisa ona iponesia le mana ia so swani foi mo tato nei ia ma elia ia na fa pelena ta
tala noa atu loa le sunga le lilo ia po le fionga foi le sao, sunga le tsotele, ia o ia lo ia nai mta putawa foi aon tatou tata noa foi, me se foi ia le la wa fionga lo taita ia foi le ia polo sui tai foi tono le SSIG i tono o senior stale nei ia la fai u foi le ono fatu tua ia sunga foi fa fenga ia manuia Samuel ia po le fionga foi le ana tupfia e fa pena ia fa o malu tato po kalame na tu sai mal fisili la wa fionga tau salenga no Ma lo fa tai la wa fionga tapa au fa sina mo fa la wilo ino tato POLOKALAME na watu mna i mai tato TAIMI wal wasfulu ma le 5 minute ua te ai nei le tu la ona to fa malulu at fo ila fa fonga mai Samoa ia ona i tuangia lava le awan i le ala tele ia o mafu ai fo intanto tua ia o mesili ia o le wa tato feloa i pe ona masani ai ia sa wia sta pe se fa no fo fi le mu ai fo i le mamadu le ATUNU'U Afai e te fatu i au tō fina ngalo mo mātou loto le Samoa na manino lea o tātou wari paola. Wa tātou malama foi. I le winga malamatua anga nā lai o na tusia le tusipaia mo le tala le. Wa tātou malama foi. I le moni malwhanaoni o le loko le tua. Ai le ngata foi lea le atuanga o tātou whaata. Masalo a tawhaya tole tusipaia e mawhai o mawhatu. I le Samoa manino le alo tātou wari pao. Wa rofa tele le atua i le lauta, au ina mai ai o lalo e totasi. Au ane whano se e whatu tua i ante ia, ai o maua ia e rola i whatu.
whaafatau nei le tu lai ono, nā tō whaafonga mai si ufonga mātango fio le ekalesia katoliko, mai si ufanga I whale la tai, ma neia ia si ufonga o le ekalesia le si ufanga. E te tau, wa le ainga tau a anga, inga noa, mero ia le amo malu al malu, ia e le lato peste le vi o le amo malu al malu, ia e link le whale anganga, a le ngol peste ua se se na wa, ua se se na wa, na laungan mato whaifi awan nei, mai le mato pātele an whamai, o le atua, o le atua e tu avanoa, a le se atua e tu sau noa, ia nalo le loto mawhawhaua, se mana i o le whapunga, o le atua e tu avanoa, a le o se atua, e tu sau noa languminga, e le se atua e whaimai, koe whaimai, ai ko mai ara vongoa, ma ngai au langonga le whionga pātele le whaingal mato la unga inga le upo nei, e an mea sa e whatawhaitau langa sa e wharongolonga ni aso. Mana ia whaafsile ala o whiunga te pao whaasina. Ai o kaso o loo le la vāia nei aso I tono le ka. Ia ai esel mana ia fo o launga sia mātou fo I whawhia ngainga. Tu sala o le tusi sa whaitauina I whaapea ona upu. O le o te tau mai tau lavare ia upu. Ia e ngalue mole li. Ai awale ia e whaia se mele lei mole li. Ai awa ona o le tangata. Ia ona whamanuia mai leo le atua ia te oe. Ia ale au tūla. O le launga se matu whawhia ngainga. Ia e whaia o le mea siri. Ia ai whaia le atua le mea siri siri. Bāna ia. Ia mo tusala mal mata pātele. Pātele lea. Pātele wheleti mai Samoa. Tautunu. Pātele la. E whianga whaiwhai e si teime whiana ana saunonga maali. Whamai mea pātele ulata na umani lotu. A whamai lolantana. Ele lei. Pea e tia ia le atua. Ai leanga pea tia I oe le atua. Te a mene I le saunonga pātele. Wa e tia ia le atua. O le atua alofa. Ai a tia I lo oe le atua. Tau no tau stapese. Ele se ngor saunonga pātele ma le stitala le whapea. Ele lei ona e pa ulu le ala. Ai le anga pea pa ulu ala ia te oea. E wa pa ulu le ala ia te oea. Ngukwa e pala I lai ia. Le ifo mai a pa uia o e pala I lai. Ia e whawhela pea watu le stonga fiti. Ia mana ia tau stapese. E tu sape le se tonga fiti. Ai a tia I oe le atua. Ioi. Ele se ngor po le ala po le laulangi po ke rope pa uia te oea. E mawalo vanoa. Ai a tia I oe le atua. Linga noa. Le aiso a vanoa. Le ase senga mal tangata finga le fai le ngang pa ia Ioi. E le fa mangaloinga se o mo fa va Ioi. Ta pese le tau le pese mai oi le no le safata le no le fausanga o le tua mamana Mana ia o malona le tapese na ia ta o lo le tatiti sel ia fa solo fo tapo kalame ia na le ufa stafa yanga mai fo nei aso. Le fa no le ala meno po e do tia ia le tua Ia mafuta mai pe Samoa pese ngol ni fiafi.
To e luas fun malvalu minute ona tale o le intun lai fitu to nai minute ona taliwa tu le o le ta koli Samoa ia wa fo le tatou felo inga ma le titi sal pe ona lango malosi ile nei fo i le tio ma nei fo ia onanga ia ole au fai pese mata ngofia na fausanga ia mai le katoliko i Samoa ia fa e fa fonga mai ia ona to fa fonga mai i VIVIIGA mata ngofia me se foi leo le au fai pese la fionga tapa au fascina on pese le ale nu leo fausang fala to pese no puea se mane umala to pese la to pese palani o levo mo tato malau ya mutalo pe to 3 minute no so TAIMI le tato titi sa la taul pese i ta faingata pese le mai le ola to futo ina ya ala lo tempese ile ftelenga ya fiu wa usfono la le ftelenga ya fiu mana ia alo mantua pese le esel TATOU VIVIIGA ia maua ia ilunga lo wata ia po au ngaluenga po ia e fa va ia ia walo fa manatu ai pe o ile TAIMI na ngalue ai ia le ngale na o meia matolia la ia le wa tu malo i vos fono le telenga ya fiu ia malinu le sa vai sili ia le vo leva na le tama ia le la mona na tai sila mai na ona vo e mese na ona inga ma almana ia fo ia a faila o e telele fia tangata e fa manatu me le ina e faia ai a fai foi la e fa le tonu lo wola e fa manatu e foi na lo fa le lo fa le tonu lo ngol tatu ia POLOKALAME ia fai ia le se me fa le tonu tauna ve dunga tawana ave mo me nei mane lo ngola tala lo tangata ia o le te sa uno mai ai pela ia o per fateta inga ia por time fise le o fiu le a faia na le fiu e manatu o ma tangata me le ia fiu na fai ia fa pena fo i pa fa pena le wingola from talanga le au nga o le YouTube ia ele paula sa la ya fiu ia mole atu fo ia lo fa anga ma futa mai ona itina mata mama tua le sina ia mai se lava ia fa muina ta vo i muli pola oli ana lau pepa tama ia tuila epa fai ai fetu mal fetu ia maunga mutina ia puna ma lole on sa me yaso
Toes fulu manelima minuti ona tale o le intu live fitu na tau whaafonga mai isi ufafonga matangofie o le ona toi fuata ina ia pona i uso foi ma tuangane ia o lo nofo sala foi i Samoa e sen mana ia o le pese ngona nota noto ia le fia ma le pai mai foi o le nganga o le whaamangalonga ia pe a fai tele a semfa le tonu no fiona pau fasi. Ia le angana o pese ia a. Ioe. A o le faise lotu ia a le whapena lava o na metasio a. Metasio fo i vinga i le i pese ia a. Lewa ia muli talo lunga tato lenga. Ia taluai Samoa ia o le waiai i le tatou malo i lunga leina. Ia whaatalo whaatua i le nganga whaaloalo i lau whitalenga muntalo. Ia po o lau whiunga fo i le pule o le lango mo le pule malosi fo i o tatou o le company malosi a titisal. Malo le soifua manuia i lau whitalenga i le fonga mua le vai maunga muntalo. Malo soifua manuia ia lau sunga i nganoa. Ia taina le foi la fionga ia to le foi le fionga ta pau fasina val pai o tatou fisa fasa la lau ia i tono sini Australia ve ia lo le foi masui o tatou pulenga ma le tatou company o te sau foi le nei avanoa ia ma to te fatalo fatuai ia il suo famano malo o Yesu Cristo le nga fia ma le nga fatai o ma foi pai o tatou tunu ia ele tau whamaupupuina i whamatu whamtalanga au mawhati lolo le wasa. Ele tau whakuruina foi au sāng whai ngā Samoa ele ato i whamatu tala. Ia lava ainga mo lātou tamata ma foi mo lātou ainga. Ia lava lea ele so ngā pule matu mo ai tu au ma lātou ainga li tai ma le wāo fonti. Whapea foi tātou motu sai ia sua ma le waifanua. Fo mai tu langi ma le launu sai lua i tu au ma lātou ia to le falula maupui tamal monotele manato le nei aso ia teletono le wa sau falelu tatu ATUNU'U mal tapuai so tatu fasau ia manuwa wale so ia le tapu inga foi fo longa si tatu ATUNU'U o le wa matana ana atu lesi afa tausanga ia le fai unga foi nei tu sanga malo le tau atai la usunga to la fo la ufionga to la fo ia tena foi ia le tausala ia la sionga e nganoa ia i nei teimo le verfi malo se fo manuia ia malo foi langi manuia le wa e fitalai i tulanga ma whawhilo i mai foi ma malo leo whafonga i le tato pokalame i lunga le YouTube whapea foi lunga 2PACR 100.9 i tono au se talia nei a me se foi i ma malo o le pa ia ma malo le ATUNU'U i sunga whawhenga inga taulangi le wo i ai pe o na fitalai lau talenga le whonga mua le pai maunga ia palo talenga foi le ava mua ia ftalenga ia multalo tu langa nei o le nganga maulunga lava ia apei foi na faiat foi se temi o te apo la foi vai aso ata to maua le ola fa pena la monta to fia fa wawi nei pokalame ma pokalame le foi e foi sila fia le ATUNU'U o multalo ia lo fa pena on ona mai Samoa fa la wilo mai tele o mea me foi nei ponesi mo tato nei ai mese lava le au nanga titi sao ile ngata foi lea ia lo fa pena on fa tu pena foi o tato pokalame a wa fa na batu e lunga le YouTube malunga le ea ne tu la mutalo ma lo lava fa tai foi mo le fa filo i mo tato ATUNU'U an ne tu la ia le tu atu leva noa ia linga noa e ma fa ana update mai foi ni me o lo ia tato ATUNU'U nei tu la e me se foi le mo se tali mai winga foi le la folo manga sa ta auto fo i tato fa fengainga po tulanga fo i tato fa fengainga pe yo na yela to tax ya ai te lo inisi me tu por tato no ta tele yo ta pokalame masani mulitalo Fartai mo le noa la ufiona to la fo ya o te le lava o fiamga lo ngalava ya so pe sa sa tele ia ni se wa voi sa matawina i le vevesile sa ia i ole to tele tangata mai fafo o telefono tanga o tanga ia sa fai mai sa ATUNU'U ia o le fono lea sa fa tauteina ele vanga foi le MCAT ia po la to vanga foi fa tekno kolosi ia po ma sota ina voi tele vavi fa nei on po ia o la to la le sa ia le fono le sa fa tonu ina le tate ia po le official le tate ia o le sa ia malava ia te lo company foi ia la foi sa ia le tato wa foi le demonstration ia po le
saunoaga foi falauiloa ia ele ngata tatou titisao sai foi la mana isi company foi ia pe o Sky ma isi company pe o latou foi lo ia ele Sky ai ia o latou foi mata ituina papi foi lele ia me ka vehicle track foi lele tu o le device foi le tonu ma e loi po firme o ia tavan o to tele la tangata ile ia po tangata iki foi le ele poto fa'afitoa i me tausotaʻiga pio le gaga le sa tau mai e le malo le vaga le le Digital Pacific ia po ua tausunu poi le apo i le ia nisi o sotaʻiga o loo taumafailia ia tatou malo ai mese a company foi pio matou o le vaga leia taumafai foi le ia aua nei tele vave ia le lalolagi ua mamao tele itua tatou ia pela o le fono le sa fa'atauteiga matatu le solulu o TOFI ia ma le safarili ia pe o le fono le fa'apitoetoi talanoa ai ia e mise a ATUNU'U o Pasifika ATUNU'U o Pasifika ia sa to'atele la sa fai ai le fono na fa'aiuina le o le fono lea ia e se aiga tele i tanoa i tanoa foi lea po le tusitala tanou tusitala pe o le tusitala le tena na silafia e tatou po le kitano foi sa ia aso ia pe o le tasina fono sa to'atele nisi tagata sa'auai o lisi fono sa to'atele foi nisi sa'auai mai sa fa'ataunuuina fo'i i nisi o fa'ataunumālo o le talafa'ataiopia o le fono lea lona fā le Pasifika mo Four Pacific Islands Regional Initiative e pia fa'autū lea mo tatou foi le falitupe tutono le sa taimua ai latou ia po le vaga le Central Bank ko tele ala tagata sai foi fono lea e le ngata foi tagata o le Pasifika ia o nisi foi o foi o malo mai fafo ia sa awai o le foi la sa taimua ai le falitupe tutono sai foi la male sui o le minsta tupe o le fono le fa'aiuina i le asfarili i le afiafi la na fai ele aiga i le asfarili utaile manu mai langi garden te loa isi tagata uae o le tasi lea o atina'e ia o matou te moli foi laga fa'afetai e tamali'i a mai se foi pa'i o le aiga o le vaga le isiusiga ia o masani o le matou fa'afifia i te lo isi venus fo'i e ma resorts ae pe o le fa'ato'a e tele ana fai ai mo fa'apoipoga fo'i e manai fiafia fo'i e laiti foi le manaumia le to'atele ae o te taunua o le fa'afapupu se fa'amatalaga sa matou fa'afifia le fiafi lea toleafoa me iganoa ma o e ala le tapenaga ua o te lea ia e fa'afetai a foi ia taipei a o po foi al tus pa ia for sinapi a to ma fuati e pe fa penale ama tanga le na mata wa ta mata pe fa pena fo e pe fo o fa te malo ia arta ia so mat fa fia e fa fia tu e pe e uma matina ia o fa tai fo ina ia ta mali ina ai fo i mala fo pisinisi ia e watina o le manu mai langi la kaden o i su ana ia la tapenaga sai ai uma tagata ia le matou fa'afiafia le fiafi lea ia fiafia i ona i tagata e le gata i le tagata mai fiti o solomona ma o sa matou siva fa'atasi ai e le taimi sa valaulia e ma le matou siva le manu Samoa i po lea toleafoa e o le memali e fai atu le matou siva e alutaga o lea fa'alauiloa e le ausifatalusia ia malosi le manu AFIAFI ma toi fa'amalusia tatou au ia ai e tusai malemele sa tupula stona ia te ko tatou taitofitu ia o le o tasi te ma le umel o le to'atele na o tagata o le to'atele uae e tau mai sa fai fiafia le tanoa fai fiafia ai i le manu mai langi a le tele la fa'apoipoga aiga pe o le sa ia i taumesina ma isi e a fo le tala fa'ataiopia pe o le mele sa matauina nei vai aso telefone ngano ia pe o a foi tangata ia mai fa fa'afetai le tu pe o fono e sa masani na tele fiti fono e sa masani tele fiti ale pe wa tele tatou ia fa un fo le vai aso le fa ia talonga la kapi ia te foi le pomma la ia na foi tatu te mata il ka un fainga alo fa nau se tatu tunu tono fiti ia le santa alo man Samoa ma fiti
ia le na malolo ai inai aina ia pe lusu fa lusu lo ia o tele lava o le talapanta ia o manuia lava ia masolonga lele ia ngaluenga masani ia tātou tulu ia wa o le aso pupu le na ia wa le fatua ngaluenga le solua ia wa o fa tunga tavo ile ia ma ne fa fonga ia tau foi mai o le tulu ia o no mai atu mana ia le so malo le so fua ia le sa malo le mututo tas ia tala tum le manga fa alo to la fo o le mentau ile tatu la fonga ia o termine le lupe ala la fo le mana le vanga le na o le alongo Maota la falong fo yo lewa o ia fu fuanga le kalsia e filo ai malisunga palmia mala tu fo ia ai so tai atu tai ai walo na le malanga palmia i New Zealand le fa solo na el su to tasile sa fai lunga i kilan aleran fa solo i lalo i Otago i lalo i Tanidi po sa fai le ni lalo i New Zealand le la sa i tu to no sa i fa pela esto malanga mai lom to foi mai palmia e la se mile tai ai ma wa se filo inga malekai sia le foi na inga foi le pepal e foi vai aso e usa no foi mista então foi lá vai sta ia e fa mal ciel tu la fono il fai unga yuni e tu sai male tu la fono passe nei e pe il tele io vai no tupu e o vai nga masan la i melo tupu tono se tato no malanga fa lo to le forma inga no te mai tau atu pe o pala ai tato pale mia e face le fakasa pe o si le si matal le vor tato pale mia le e karisi ka kodiko e fio mai ai matal le vo e se ale mamalu fa ka kodiko e se al sa fa ia to ina no lo malai to tono le ATUNU'U mai ngol tala le na wa ka kodiko ye le fio mai pale mia ia e na non tor ana momo mai ai le pela o to vai atu pele la foli le ia le fa casa mato ina me se foi le tai o le caresia e fa mamna matu le afionga le palmia o mato na moi malai ele faingi mako tax ia o na yo mafo fonga sai ai mato tato tonongi nei ia tonu talosia ia fefel tato palmia o ni fa le tu langa mutal tai to la fo ia va ne sa longa ia e mato te tau tala mal fai te vai ngale wai o me mo ni foi le fon sa no ia le tai fono le au so fatasi le fiona a casiano e pe ai o le lava e le amo e li va ia se foi ia va ngai o e tu lai mai o mana tua ta tu te se alfa i pili ia ile sa vali ele sa vali le ale fa casaia ia tonu foi pe ana foi e mau se foi tau se tu tuila mape e vai longa se foi ia alfa ta tianga ngalueng fai pe foi sa noia le sungal fai lo tusi ole kalisia ia e tonu fontele pe al fontele ia ole un al fontele ole un ale na e mu ia ai pe a foi sa noia le e palmeni se tem sa ia na tanga ta foi ia sa mana foi la to pe tu ava no el malo ia ai te fai fol panota o to te lo tanga ta ia na palota ele oni fai fe au o to te la te a kono ma poi pe fa pena pe fa te mo kalas fai ai le matau ti foi le ole vote ia po le lango ina pe la vanga na le ta oto ye ai mau vo ile o te lo o filo ingalia e to so ala pule langa pe ia le la pelona la foi to fa longo atu le fina wai ele ilavana le TAIMI fatala no ai ia ai o te lo foi e ta foi no mato foi se fam talanga ele va ia o te lo pe a talanga e feitau ese elva talo sia ia ele TAIMI filo ai ia la mo se mani no o ta o le kalsia ia ele católico mais ia la ia foi fa lo mia na ia kalsia ia pe le fa casa ia prioritissima ma le católico ele ia sanga na fa pena ai pioli ona le ese nga vo le va nel fa fonga anga TATOU e pe tau ye singa ese senga le mele mafua le o singa fianga ia pe o vaanga na e tele ai si vala o te loa la manino atili e fa pena ele popele no
ia le nga fifia ia o mai fo ia wa mo se tas ia we so nei fo ile mata upu ia ma le nga fa alo to da fo Joe, ele ia se mea o fa pe o la pepe ona fitalai e mutalo tu nanga uma lava ia lombea mutu nanga fa cristiano fa te makalasi na lava a se matmatenga lava i lone tanga tu vai e manisi velo mato fa so te tali tonu lava o ia pe tau pule fa aloma de to ina ia le malo wal mena sa mai foi le kalesia malam tanga ka kodiko no ma sa fa pena pe sa malo siduma ia nanga la tatou le sau lalo le protestano le fakasa lalo le vai taimi o Martin Lutero fa solo mai lalo ia in le valu i se fa penanta ape mai pertania lotu lo sau la mo sam da tol metisi le tatou sa te e meia le te e la le lo te lo ai te talitonu lo ia to fa mal fa tanga le fakasa mes fo le metisi la to te fa leo tu ai fa mole o le tatou ATUNU'U ele pule fa aloma pe o ATUNU'U la e pule lava i lunga i le ava fatafata me se foi tu le kalesia i lunga le ATUNU'U me la le talitonu au ele moela u matematenga a tonu lo ia se pulu e wa le fa penana sa nole li palmia wal palemia multalo o palemia tatou uma lava eu fa tau mato palemia o te tau fo palemia le sanuanga palemia ua fata oto le pulu i lunga le fakasa u fata oto mai ia te ia male malo le HPP adolo ele se pulu na le mina le o le mea fina le pe la amatana bala mai ia le pule fa loma mai o tatou ia so ia pe ia no silia toi ia tatou tu lu mole tua ia tonu la le fasa le vale tau nu lava ia le tu la ia in no fisa noi ia le o manino fo fa fonga i tala manino mai Samoa ia fa tai fo lango ina le manu mai le langi le iainga ia tu ia le mano i lau talenga mutalo fa la wilon tatou titisia ia pe ona masani ai tatou pokalame sai Faftai nga noa ma telefone le noa fa la ulo fo ia tatou results ia ole na fo ia so to na ia to mo tatou promotion nei more for your family ia le lawa nei tatou results fo il fai unga lava ia ia mane to foi anga va pe fa pe lu suta la pe silia to ma fai ai ona top up mai el telefone tatou le samo nei ia na va lo le tatou sei o tatou results ia manto wai e longa tatou emaili ia o lea to tele lava i la tou ia foi to tele New Zealand ia ni si foi lea wa o tangata ia wa manu malo ia o tangata mai Papua New Guinea o Fiji ia Vanuatu ia ai to tasi Samoa le foi elang mai foi ia foi in Australia ale Samoa le mai Melbourne ela ele no mea na fitu lima i fa tasi le la wa manu malo todo suta la Australia top up mai ele telefoni mai na le la wa manu malo al tanga tele ni Samoa ya al tala fia le fo wa sauni ile so taiao o le TAIMI ava no so tai foi le vai al market al mantu company so tai el tanga tele e su mai tonu ia tu na tu lang se le ia e fa li lava ile fu le lu se la tala Amerika fa ingofie mo fa anga lu tajo tunu e lu se la tala Amerika e manu malo ai ona fa li le tu pe Amerika le na e fu ai le veitele ai ole aso ia maturina tu le ia lo no inga le TAIMI nei no ai isi o TAIMI sa tala itu pe anisi tangata ia va ia le point fa la tele lu tala fa ai va lu tala li mususene ia lu tala li mtas a fa la tala lo tu pe lu tala li mamoti no lima se la tala e mau el tangata le nei familianga ia pe ole o tala tu le lo fa nga solo pe tanto fa la ulona more for your family po tanto le nei ia wa ave fa mo le receiver ia ai lo moli langa fa tai mo tanto le sending mai ia pe ole fa ta wona tanto ti sa ma nga fa lo to la forma inga no Mano fa tai la talenga montano i tonu esil ta o le a fo i fa manuianga o fa liu fo i a o to pulenga ia me se fo i o se fina wina fo ia wa lava le fa manuianga na ia inga i Samoa tonu ia o matua fia fo i le a inga o
maua lea whaamanuianga i le ngata wa o mātu tato sisi ngā fua ia aolo ia se me tango lima iai ia te don fo i muntalo ia ele mua umaseva ni va avai mai i fo tala lesi ia te donu lava ia olo ngā lulue lava top up ia ai te donu ia ole numera lava e fiki ai lunga laki ia upaua o maua laki ia aolo maua pelo o manoa muntalo i nisi whaalawiloa e te fina ngalo iai sa uno mai. Fatai. O il tato whaalawiloa mo sirfia tato tunu o leo tato o mai le aso lenei ia o le whangaso lava ia so na lua iuni a o le whai unga o tato whaalawiloa le to atua whai ulei le aso mai teime sutolo iu lai lo na winga le to i mamā foi ia le whai wina le tato whaalawiloa lenei o lisi vanga taua ia tau whaipea ia le tato tunu ia mo la tole fo malanga mai wa le fo i wa fanga solo yuni e le to mamao le to ma fo i na fanga solo le ole konfenisi ia ale tato kalisi metisi ia to telefo la ia tangata ia ole amalanga mai ia fata uale ia ole top up mai lo sutala ile numera mo tato le malanga mai faleolo ia te lo afa ina sa konfenisi le tau sanga le tu na yatu wa te le ala suinga mo le tau sanga o te le suinga tato mala valele le wa ia tato mala vale fo a tau lu mai faleolo ia ole tu tau nga valele ia ti pata ale tu tau matau ia ole tato arrival na ai u fafo mai tato arrival o luma la le tato arrival na ai o lo ia tato fale o lo titi sao ai le potu malu luna ai awal pole le vela e te su ai ia fa tau ai sau sim card ia fa nga ina lo telefoni mantua ai manato ti fa nga ina le telefoni le au mai Australia e te tau ona tala lo telefoni network le no winga unlock le telefoni network na ina Australia ina ia e tau no malo ina tu lo yellow sim card ai afa pe te tau no mai ua ngalo na te tala lo telefoni ia en faio le el mato wa foi ele mato telefoni lo fanta wina i se tau pa u na le iva suma le iva nei ai le ngate le tele o telefoni vo ile ta o smartphones ia en faio na mau tato fale o loa ai mo fai foi mo sirfia nisi ia o tu lava il faitalia o tangata ia o le lava staff ne la lo no va fa pe te manatu ai te tala i nei lo telefoni ia ia le fi vo le tala ai le wa yel mato e te foi le ape o South City ia la toula le na la to te tala ina telefoni ia i nei ai tongi la e tongi ia e fu lava ile to inga telefoni wa tango tale pili ale a campanile i nai fa yona lau mai ele le agent le nei ia fa to fa tala ia pe o va to mal se lau le lo se lau ole nga ta tu ti sao na mato va lucia le la au ia o tong fa ya fo ile lango ma fa manatu ta tu tanga tau se fe len tau se fe len o te lo e tong o fiele le fo le se len e unlock ina o isi ne o ko masani na Australia e fai fo tala fo ile ia ma mai lo ting telefon ma fa tau se sim card ia fa ngale nei ma lo sim card fo le wa fa tau nei fa pe wa tau no ma fa ngale la fa ngai te mi umai nei ona e vili lo le tanga toro wa inga lai o tap up mai lo telefoni tap up mai lo su ta la sigat ya fa li liu nei ia o ba tu la ia ma nga va lo numero tanga te sa konfinisi ia mori se il fai un alvayaso se il fai un alvayaso ia ele lo te o mo ele lo se la tala america ia fa wa ia fonta ia matisi o nisi mea fo le mo fa taunga ma ai me se toi fo ia tum toi tali watu isu tatu tunu i Australia pe tala tu le ato la fo ingano ma lo fa tele la vai la fitalenga montalo wa la ilo lava lo fonga e longo pu ali mai le malo le atunu ia wa lava le se feina o la tu seleni tal tono te io e lava ilo fitalenga e faingo fie lava na tatana le telefoni nei na la tuatu lo il sim card digital top up ia na faonga le ma loto fiafia ia e mutalo ia matule avanoa e sisi me o toe ia ma e fa ma vai mai fo ile malo le atunu o lo fa fonga atu lo si fonga a le fa ma vai mai le a le fa ma vai mai telenga le funga mo vai monga
A finga le emele fainga ko ke le fongi finga le haya pio kava le haya na kwa ko ngi se lauta la nga lula ia ai ko fo i mai ko fa fo i le ke fongi titi sao ai ko fa fo i mai lo limas fulta la ave ma so ai le mo nga ai kia fa penga mutalo ya ma le fa tai telefo ya fentao tale tu le vaenga ai para la mai no finangalo ai ei me sa masani no fa ya so ya mo le telefoni no fa tau ni nei fa te inga wa sa fa tau no telefoni nei ai te iwa wa yese fa le tonu hoila ai me sa mo telefoni ho e tauta e ma fa yo no mato tu el telefoni a fo fa onga sangata al te miro le mai ting telefoni se wala pa pele la lo warranty e sia ki fa pitoa a fo insignia ala to fo vai e telefoni al te miro wa mato tu ina anto ile telefoni tau na fa onga mo te milda ya no le fa ingo fio fo yo ga ya ele va ne fo ya ta tala ma nga fa lo ya le te ele le ya o ai ta va le va ne fa fo nga se ta tu ya te ni vole le al wato ta ma ta fa le telefoni o ya no winga ai se lo nga ya ki o telefoni te mi le nga i fa ya o te le la fa ma a ver ga vole ya inicie mata tu ina ya sa le sa nga ai se ma na ya fa fo ya no what ya fa ma oni fe o tatu tangate to le fo o ai me monia da tu le telefoni le na ha tu foi le ya esto su fo e o lugar su fo o malanga e por to su o le to ya nei Samoa ya na fainga tale ate o tango fia tatu telefoni ya wa se saspes ya pera nga le na le o umana tau tangata lo el tatu warranty fo ile le afali ton penso mai tonto e vat ya ma ga fa lo telefo ma nei sina fa tu mana o pe ona i vala la e isi na fanga tates ya o ta tu tanga ya mo lo ya no winga e se te me tau sa ili ya pe au te me to fa fo mai ma ga fa lo ya te lo le la o tu si fa le to se tu si ile titi sa fa ma lama to le nganga te mana o fe tu langa le ya wa fu ta tu e mai sainga telefoni ya la le faina te le fa wa tu le va yaso nei tem ya to tu ele va no ile te lenga le funga bua vai monga pena sa no tau sala ai si mea ya ta to felo ai mo le va yaso ai fa to fa mai ma mon me felo fa anga i mari ainga ya me se foi ya nai friend ya manai vo fo tap tap pai pe o fo lau ya le sa lo te lenga i lunga tato ALALEO Faftai mo le avanoa a tola foa mai ngana mana foi wa TAUNU'U le fai ungo tato POLOKALAME il ne fia sa o la nga fia ma nga me le fai tu o ilalo le tau o tato POLOKALAME fa so ju tato TATOU ya la nga la o tato company multi sao ya ma to te longo puya lim fam na tupia ta longo ma se fa pa ia su tato TATOU o le tele ya lo to sao ta o fa nga ina tato o nanga nei mata wat foi tato company ia ona lilu rai le le to fa ma le uta o le si foi tato promotion la so mai ai mo le tula nga fa tele ia ma lo fa ana il ia su tato TATOU ia lo fo la o fionga to la fo ia ma lo fionga nga no ma lo fo ta ma lo nga lulu ya o te lo foi o lewa o po malae o le fo ye na isu nga teisi e longa o tato so ta inga lewa i lunga le YouTube no winga to te anesti lunga lo pen fai langi o lewa mata iai ya e foi le nei no e foi le foi masu tato company le pa ia so tato TATOU po fe lava le ta fol kilope o lo mau tato fa silanga nei le ngata na Australia ai pe amalanga mai Samoa mana tua o nei ngalo tau sa telefoni titi sa o sa using titi sa fa nga ina leo TATOU network po le au nanga titi sa monei a monei te mani tele lava fi au matiute ya o lo toi le ne fiafi ya me se fi au matiute le ne ya so mara fa alo to da fo inga no ya fa pena yon TATOU fa to fa nei TAIMI TATOU toi fulai foi le ola man malo se le tu pe TATOU ria foi le va ya so o iluma ande TAIMI ya fa to fa alo ia tuai i la ftelenga fonga bua vai monga i nei tula so i foi ya montalo so i foi
Was 15 minute ua te ai nei le tu live fitu na te whaafonga mai, whaataltal noanga ma le fonga moa le mai maunga, ia pole whitalenga fo ia muntalo, ia olo au auna DTCL, ia wafo i le tautua ino si o tātou, o nei o tātou tangata i Samoa, po si tātou TOFI i Samoa, me se fo i le whaalau i loa ino le au aunanga le DTCL, mo tātou pe a tātou malanga atu i Samoa, ia whaingofie na al malanga atu lava, top up lau telefoni, whaatau lau SIM card, ia whaonga loa ma le FIAFIA, ia ai, so taima ia inga ia maua i fo i whaamanuianga, ia rupeke te whao i Samoa, pe te usufono, ia e maua i fo i le laki na o le lima se lau tā la Samoa. Le la tāo tā peselea lo saunia le kalesia kākoliko mai vaiusu, peselea ia taua i fo ia Yesu. Malo whaftai mo le musika, o mata musika lea, ia ona soolo lea ma le tātou taltanoanga, ma le tātou loia, ia pei ona masani ai. Mo le atua i fo ia lo whaanga, mafuta mai se mātou wao sina i mila, malo lava le onsa ia te otou mātua.
20 minute ua te ai nei le itun lai fitu na tau whaafonga mai I si ufafonga matangofia le kalesia le au whaipese le kalesia katoliko mai vai usu o musika matangofia na pe on saunia te pa au whaasina ia o na whatu atatana tu lava awala au whaafonga mai taluai la le ua maua le tātou wana au dungo le leina lea la whaatalo whatuai le nganga whaaloalo Fatalo fatuai le nganga whaanoalo I lau whionga le liloia, lau whionga le ota suatele, le tapa au o le ma le toa tau la papa, ma lolso I fua manuia, mia po le whaasalau tane a inga sa tui mafono, ma lolso I fua manuia, ma lolfo lau nangi maa. Sio lo falava karofa lau whionga I le nganoa, lau whionga le o le tausalo TATOU POLOKALAME. Ya, pe fol paia man malo le ATUNU'U o lo papa ama fio dale tono Australia tele. Ya, me se lava le fa fonga o afanga le paia le Atua o lo pape na fo na tam fai asuine le tuai le la walman wi la fale nganga o TATOU ATUNU'U o lo alue malala I fo tono Australia tele fa tai lava la fionga I noale mo so fo malolo ina malangi ma fa pe fo ya e fionga ya tole fo e fionga te pa fascina ya me se foi ya malu la tawa fionga ya no fi mali ya me se no me mali telenga ya la tawa me se le Taulo niu ya lau. Alo lava soi forma langi ma. Ya, ma lo fori soi fua manuia I lau whionga sao, I lau whionga whasaluta le aina sa tumafono, ya po le a whionga foi le tapa au le ala taua, ya po le tapa au foi ma le tau tau papa netu la, te lola a tāru sao le lunga le tam ta upu, ono I eila vai ana ta misi foi le vai aso talvai, ana eila van ta upu sa mana mia lava, ia fiafsilia to I lava lau sunga loia pe mo mai sina fa mamanga fo ia mato nei na tautonu wa tele fa mamanga ia ese fa manga tautonu ia ma nei lava ia pe te saunoa mai pe la se te to fa mas fa utanga o le to mai se fa mamanga nem ta upu wa ningono ngato ne mato nem ta upu ia nem ta upu fo I pe wa tar nova via ia le maua se tali tautonu ia le fionga whenga noa mo nei tangata ya le fo matsvario le SSIG I le aso tai au e whapena fo I sisi ngā fu a mātou nei ia lo whapena fo nei e tamari ia me se fo I le fionga le tausala o lo ia na lo whapena o lātou lo taita ia nei whaptonga le SSIG ia por Samoa so whatasi lau langi ato le pesili lai lau sunga le lo ia pe mawhai lawana maisina whamanga ia a le mawhai la le a whaina o le pesili o le awa umana faalo wiloa mai ele taitai il malo por sunga fo il palemia I lungo le tato YouTube o le inisio fasalau pe lupe toru fapea e le o a faina lava mo lo malu pupia pea le tulafono o le mokesino fanua por le mokesino fanua le tulafono fa vai le tasi o lua o lo mausali lei e sa fa pe fena sa no ele ai se sim fena suir tu langana pau lava le mea ua fa popo fa pe ua mo kesi le lisi ele o mo kesi le fanua a ua mo kesi le lisi le la I ale te lo ai o le te confuse fu ya ma o le ma tu no numi mai po le ale lisi o le fanua ala mo kesi po so di fa vai po so tu la fono po ai mea ia ona manino ai le ia le tonu o le tali vo na o lo nau ia po mai as famanga alo ia ono fa pe foi sananga le sunga taitai wa se lau mantupu ia ali lo ia o lo fa penano fa uan malo ia le ese meto pole tato ia ale po pole le wa tele me o taltonu ia le lo pota te suru ia ta fasili ai tu atu I lumo le lo sunga le lilo ia pe sina famanga ale ai ia taltonu la ta la tu fasistam ta upu Ya, fa tai mo fa sinilo a fionga tole foa. Le pupu ale tato fam kalanga. O le alava o leo tu sai ma le
tula fon fa vai o malo o Samoa ia i tula fono lea fa pe elisi fanua I'm fire mo kesi tangata ia lisi ai fanua sol tula fono pe sol fa vai o le tula fono sa o aleo lo fa sa in le lisi o fanua o lai lalo le fa vai malo Samoa il vai ilanga close taxi o lua o nai lo sa o malama a fai isfa mo e tulanga fa pea e mo kesi ma fa pena na piai ele falanga no ele fai ona fai stula fono se vanga na wa ave le ATUNU'U e filingia le ATUNU'U is a referendum e fai le ATUNU'U ai o tono tal papelo e saunoanga le fionga le li pa fai o saunoanga ia ele ai se me fa pena o la malama le fa vai na fai e toi ina o mavolo to fa ma chiesa e sa ona ave fa tau ele o le ATUNU'U ele ma fai e ave mo pe le tula fono e fai ele palota la tele le ATUNU'U e silingia se tau pos finngalo le ATUNU'U a fai mo le lua vai tolu o le wa io le ATUNU'U ia ona fai le on pasia le o tula fono a o se sia fa upunga e pelo ele sao ona la e foi tulanga o mena le mato ta fautua ia inga au lava ni sengia ni pepa au ni italiana ni famtalanga tu sai mal fatau o fanua o lo lalo o le fale anu ele mfai lava on fai yes na tulanga e fa sai fa vai o Samoa ile no vai nga tasi o lua o le la aveale le afoile le morianga ilumo tula fono ia elanga le tau so mai ni evidence poni mafa maonia lem fai no fatino e tula fono na power le fautua i tangato le ATUNU'U ia one se nie se pepa awolava ne i talia ni tupe ia malama e fa sa on fa ta winan ni fanua fale nganu e se si leva fainga po le malo o ato e fai se kale se ia ele tu sai ma fa vai o Samoa o le nganu o le tula fono moni na to le fo ande vointa telo mo moai ia tamo faia tangata awani italiana ni tupe tu inatu nisi fa taweni fanua ele tonu male sao ie to na fofanga mai taton foi pola la te fase ola la malama le fa vai o Samoa il vai tasi o lua ele ai se me ma fai na fai sistanga so i fu il nelo lang o lava il parmia ele ma fai na faia ona e tau ale so stangata lava lo tono Samoa po lungo funga le lang ele ma fai na fata o se fangua fale nganu Samoa o lo puipuia il lalo tula fon fa vai le ATUNU'U ia na pauna manga le ai fai foi tote fai tau ile vai tasi o lua o tula fon fa vai o le mera na e tote moa o la lo fa sa mai tula fon fa vai o fa ta wine le fale nganu e no mas parota fa o tele ale ATUNU'U e filia finalo Samoa o se sila fa manga e se sei fa mole tulo ale le fa fonga le ATUNU'U ne meu pa o papa se fam talanga ai
il silfanga le tua paia le tua mamaru lo fa fon le tato chunu o lai lo yai tato tula fon fa vai e usta ia uma e tangata uma e le mawhaio na whataua ni tato whanua whaaleanga nu e molia e tula fono tangata e whataua awa e sori whaavai alo winga afa e sori whaavai se whataunga lono winga mwhaina molia ile whatau whasei ia lea la ua malamnama tulaga le vape o le mena vatole fesilini vaapea o lo vaapea mai e lana saunoaga o loo malu puipuia e le o faataua foʻi fanua a le faaleaga nuu pau le mea ua lisi ina le ua mokesi le lisi vaapea la a lisi ua mokesi lea la e vatu le fesili i po ia malamalama po o le soligali o le faavae te talitonu o lea ua fāina i le faavae ua whaapopo, wa na saunoa mai lava le sunga le lipalmia. Paul mea ua whaapopo, i lana saunoanga. O le mō kesi, ua mō kesi le lisi. So nai lava e tau mwhai whamore tole fua. Wa lava nisi whaupunga. Io whaupunga lava e tau mwhai e wha le manuel manga o nai tangata o le atunu. Leanga ua le tau ia na whamta an saunoanga ia lo whai au noa mase. Whamamanga i tangata ol whawai, ol vaenga tasi o lua. O tasi o lua nei whasa, e o fwoi whape mai, o se interest po se lisi. Lisi lea. E mamlam o ngana Samoa, le sauno ai, e leo se ngana whaalungo au po lungo sami. O le ngana Samoa mamla mau mai tangata. E lisi le interest ki o ngawinga o le interest o lea. Lungo le ele. Ele o lungo sami po o lungo vate tea. Na tu ele lisi. E la whawhea o whapea ia e vali le o tangata Samoa. Se tu longa alfa whongaanga le tunu. Ia. O le mepi ke sili lena o sili fia fo ile sa o tusi lea faitawina il misa nesa o tau fa se o le anga sala pito sili nana le fa manga loina o tau fa se e tusi malenganga pa ia la fa fonga lenganga pa ia a faila e tau fa se fa punga fa pelo no mino o sea sala di fa manga loina o la si le fai le ia fa punga malika tonu e fa se le manga le tunu manga le tunu e fa vai mai le nganga pa io Yesu ole sao na ole ta fa vai le tua no winga fa vai le tua ole tua e tolo na una persona ai potas o persona o kama o le alo o le nganga paia no winga e tu sai ma o ngolnesa ia e tau on tato faro ngolongo ia o ngolesa o le nganga paia a faila e tal pero tangata ilumo o fanau mo le ai no Yesu no uno le nganga po ia le bon pelo ia ngano ne wo motu tato lainga male sunga le loia la so finangado in ngano pe o le wa sa no ia le fionga le loia tu langa e o te lol mata pule la tana mo se unga e mana ia tele le tala no mai le afionga ia le o te suatele tu samal tau fa malmala mai no ni mata upu ia o mea lava lea o lo mna mia tatou te fie loa lava po fe o ia le sa o ia o fe fale o ia le ami o tonu mai le tua ia me se lava pupu ingo tatou fanua a lua sa loto ia te lua i ono le ua motu mai ia le tatou maftanga mal tatou lo ia te tonu fo i Samoa ia o fai aso le li ia a fai fo la le to e maua start of sota inga ia le te tonu na auto fa afonga atu i lana saunuanga
Ia ai, o le pesele whaanofi le mua i fo i lau whaafonga mai nei tūnau ne aso ia taluai ono tātou fisota inga lava, ia ile pure lava tātou fisota inga ia whapēnei. Ina wato e luas funima le 5 minute ona tāle o le intu lai malu, tatonu fo i o le whai unga fo i lea mal tātou pokalame malo ia, si ia o lia le vai aso fau, ia ona toi maua leo se saunoanga mal tātou lo ia wā lava le wha malamalamanga le tātou mta upu, e pei ona whina uina i fo i whanua umia sa o lonto si o tātou ATUNU'U i peselea, ia walo mafuta mai nei tūnau le aso. Moli atua i fo i lai, lo whaanga se amato SSIG, sa uni fo le mato savali atai au, manuia lau whaafonga mai. Viiga
Toisfun maleona minute ona tali o le itun live valu elelei lava le ali I pe ona o tau whaafonga mai ai si ufafonga mātango fie mai le au whai pese le ekalesia metatisi I tanu na manono taluai o le ua mafota mai le leona o le whaatuatua I lunga o le tatou leina ia whata alo whatua I mawafo alo whatu le anganga whaanoalo I lau fionga le ana le tupufia whaumuina tavo whaumuina Manuia Samuelu ia po Pastor Manuia Samuelu malo lava le soifua Manuia ia malo soifua lau fionga ilinganoa ia o te whaatalo whatu suafa mawalunga o Yesu Keriso o tātou wali whaola ia ila o fionga foi o lo tu il foi o tātou leitio ia wāre tāpua inga se tātou ATUNU'U o Samoa o te whaatalo foi le fionga te pau whaasina ia to le whono no malo sa ia o lo lua va lua lo lua sa se lua le tātou POLOKALAME nei po ia me se foi o le tāpua inga le whaare fitu ia o lo mwhailava o na so niatu le tātou ngaruenga ia o te whaatalo foi I fioi o le tala LENEI so se whaatawhai taulanga ia I tupu matamali foi o Samoa ia ma le lo lo tātou ATUNU'U o lo maua nei POLOKALAME le ngata I lunga o tātou leitio ia lunga foi le YouTube o lo mwhai o na maua ai ma whaafonga mai ia o te whaatalo whatu I le suafa maua lunga o Yesu Keriso ia lo tātou wali whaola I LENEI aso sa pati ia whapena foi na leo whaatalo foi le awhionga tausala ia nganoa I lau sunga whawhengainga po lau whionga whele ana tupia whamuina Manuia Samuelu ia tautonu ia o le nganga nei aso ia o tātou fitu whaile I lunga o le ngang pa ia I lunga nei ALALEO YouTube ia whapena foi ia le 2PACR 100.9 leo fisa whasala lau nei Bankstown I sini Australia nei a leo tā o ma le tam tā upu pe o na mawhawhawina mo ne neva yaso le toi whale titi ala o fesili tua I lau sunga whawhengainga le tautonu lava a o le I whea tala o fesili o lo o ye le tusi lea wa le whapea e tatalaina le tusi lea le asos furwha o le masina nei la se whaiana e saunoa I le tusi lea o le tusi le te tusi a toa I tonu I le tele o mea le lei o mea o ngā mo le matai a me se foi le bale ma tapui o le kalesia ia malanga nu pena saunoa le tusi le ma a ano lo te tonu le tusi le ai la tuta fisili la sunga whawhengai ia whaatelo fionga le whaasina o le tusi lea o whaingoina o le tō whaatatala o le tō whaatatala o se tusi Samoa ua mawhaiona o tapenaina ia o le ano tusi o le nei tusi o lo o tele e tu se lua se lau lima se fulu I tu ai ngā fola sanga ese whauaina unga wha Samoa o nei fola sanga ese umalo na whaongaina ia le ngata la o le vaenga mua le anu tusi o iei fola sanga o la unga o le vaenga lo na lua o lo iei le tele o ala ngā upu o le ATUNU'U ma o lato mafuanga e ona si la fia tele foi lato o lato whaongaina le tele o ala ngā upu e lato la unga ai o le mesiri ona taua ia malama o le halo na mafuanga o fea na mafuai o le hafoilo na whaongaina le ngangana na sila lea vaenga e tele laitu ai ngā ala ngā upu ese ia o lo whaio na whaongaina e le toa tele ia lea lau i tonu o le tusi lea lo na mafuanga po fea tonu na mafuai a le hafoilo na winga ma lo na whaongaina I le ngangana o le isi vaenga o le tātou tusi o lo iai ia launga o le launga usu o le launga tali o se whailoa inga o lo iai launga o le langi malo fie I le umsanga o ni tatau o lo iai foi malaunga o se paolo si po se paolo tu e ave si o se maliu ia le ngata o le launga al paolo o le launga tali mai foi a inga o lo tali al paolo o lo iai tonu malaunga o whaipuiponga o launga o le whapa iaina o se nofo o lo iai malaunga o le o singa whiangainga o le momolinga o ni whawhiangainga I ni ATUNU'U o lo iai ma tele o isi launga e whaonga ape o le wosili taimi o le whaipuiponga ia o lo iai foi ma POLOKALAME o lo whata oto di tono le tusila se POLOKALAME o whapea o e lewa wa lautongia e avea ma MC po se fofonga o le aso I se POLOKALAME lava o le tele lava lo mea o te tau I tua ima o mai tau wina le to tele o le ATUNU'U e la tu te whai ma fofonga o le aso po le MC e le ngata o ni whaipuiponga o ni funeral service o ni mo ni aso whanau ma so se mea
ele tapena to tele o tangata e alu atu tangata ele se saunia ele lopo ana upu e amata ai ele lopo afiana pai pa io le aso a se fa por kalameino le por kalame se io ina fai uina le la wai tonu a to le tusile le a wivi e tapena ia so se tangata e avema MC te po ia fa manu yo fanga o ia nei na ta umaya a wai loa fa ta otura a wivi a to o le isi lai tu ta wala antus o mo meo o ngafa mafaya e te tonu o tato watinu o na wa matu i tonu o tusile o to fatala mafuanga lai nai maua i wharupenga o Samoa ai ngā nofo ai ngā papa o ai ngā tawhaifa o lo whamatala ele so o tanga o le tui a ana o le tui a Atua o le tui manua ia o le tui fiti ma le tui tonga ua mawhai ai o na so o le ngafa lea ia ma amata ilona iai whai ia e te so ta iai lea fio anga ma lea fio anga o Samoa o lea lai te tonu o tele o mea wha a ana ma mea wha Atua mea wha Atua masanga i o lo i te tonu a to le tusi i le vale o le tui a ana o le tui a Atua i o ngā toa i tele ma vai tamaswali i lo iai le lato so tanga i ngafa mwhaia i te tonu o le tusi lea ia o le isi vaenga ta ua le tusi o lo iai ma vaenga ma tō whinga ma vaenga ta ua lava ia pe o na sira fia foi ia e tele ma vaenga le atunu ia nā lai te tonu o le tusi lea ia whaatasi e ma tō whinga ia na whaatino ina mai o tātou tua a pe o se tala atu le tusi lea o le stofi nei la e le aso tofia mātou aso sfulma le whao le masina le nei o iuni o le a tatala lo ia ina ile tusi le fale o le fale fono po le conference room ale fale tusi o le set o le Samoa stationery and books ia o te lo foi paule o le fale o le afata wina ile tusi tonu o Samoa ia o i tonu lae e tatala ile tusi o ia o le afai ai le sunga ile le lipule ia po le faao le University of Samoa ia ila fionga ia professor Dr. le apai aso fauso'o ia o ia leo le a fai mamalo fa'alogia na te fofonga ina ia le launga autu ia mo le tatalaina o le tusi lea ia le foi wo yelo na tau e whatawina ia a fai e fia mana o mia le totelo le tatu atunu ia Australia ia o ia fai an tatu whenua i wa le ia le fionga ia ilinga noa ia malau fionga foi tapau fasina ia fai an tatu sotai ia inyala e fai o na tau no atu el tusi ia ila tau te mana o mia ai pe o le mafuanga le tusi o le tofa tatala ua tatala le tofa e leise mea o tue na tia e le pe o aso ia e ave isi mea e tu isi mea o le taimi nei o le tusi lea e le ai se isi mea o le na ua tatala uma ia le ato pona ia wale si la fia o le tato watu no ma le tusi lea wa pe a ma le fase lau te di lima se lau e tu lau le tusi lea wa e tu si anene tusi ma le si mea lea wa whaalongongo atu ma ia nau wa ai le tusi ma u whaitau e te leo vaenga le tusi ata wa atoa leia tino vatau sili i lenga nu mea uma lava lea wa e tatala ina le tō whātatala lea i lau whionga le tupwhia lea wa tatala ina wal whawhingo whia ina ma malo lea tino wa mātou nei ia o lo whapena lava ona sa ili tō tele matai a misi ia na yuso foi ma na tamā ua matai ai vai le ngana vai lai meia peo na e saunoa iai vai le mele o le MC inga o se whamoe ia ua peila ua tawhili saunoa ai le tele o mea ia mamau ai foi le taua i misa i teimi o whaatau ono le mamlama i sotanga o ainga ma sotanga o Samoa o mon TOFI ma sotanga o uso ngā whare o poru o le mena lo whapena ona le te tele meta te maitau e whaftai foi loa e tō wha i lau sunga le whawhengainga fo le nata i lau tusino se tusi whalanganga awa e tusia fo le tusi e mawhai e ona so tai lenga nuu ia ma me whai whakesiano e au te dole tusi lea o le a silsila tato ATUNU'U i le vaiaso lea la mai alo ia luma i whamatamata tua i lunga le tato YouTube ia te loa lava a umanota tala e Samoa te loa lela atu whafui a mātou nei tato tusi lea te loa lava na o te whaitau tusi foi ia e tusi mai tusi uma lava i lau a whionga i le tufia e se ma le tusi lea mo i le leila o saunoanga o lea wa e tatala o le tō wha tatala o resi mea toi nā tia ia o lea wa e tatala ia wa bea foi e whaasino i ainga o tupu pe o lau a whionga i lo ma whapena na whawhaingo fia tua ia mana manama uma ia to tele o matai ia le ai o lato uma lava le ainga tau tupu le la ua whamaunia pe ona saunua tusi
Ia e sisi vai ngol tusi e wa le fa tau Samoa le vasu tala Samoa tala I ma le no fanga ro tau na lo fa tau ai I nei vasu futa la Samoa ia o lo fa tau wel tatu tusi ia o te manatu foi a o atu foi to ATUNU'U tusi ia e fai foi ai o tau ia e pe o le tūlanga la na e tā ua I tele le tusi pe ono o vatua le ai o tele fa pea o te tau mawhai e vi atu le tūlanga o le tusi ai o le tusi le neina fausia fa pitoa I le tele o le manaonga o le tusi mua no o tusi e tele le tusi nei Australia me New Zealand tele o I la tau matai na o mai a watu tusi nei o neis foi tusi na lafo atu tusi ia o le fautuanga na mai ai la tau matua FIAFIA fa fetai ona le mea tonu lawe a lea lea I ele manaonga. Ai meise o le tōtelo I la tau e o mai fafo, fai o la tau matai I nei Samoa. Ia, o te manatu a fai e te fia tali tonu I la utala lea. E sa ili lia le tusi lea. E le tutusa ma le tele o tusi Samoa. E le tutusa ma le tele o isi tusi. Ia ono le tusi lea e anga I sa o e le tūlanga o lo iei se manaonga whapitoa o le tātou watunu. Ia, le mafuanga lea na laino tapena I le tātou tō whātatala. Ia e wha o loa I nai le tō tele o le tātou ATUNU'U e o se ei tō whinga o matai. Ia mai se foi o alo ma whanau o onga ma tau sa ili le ata mai le ngangana Samoa I tono University Samoa nei ma onga. Ia o mafuai le wha moe lea. Ia, lea laua manino foi o ta FIAFIA foi o whātata noa vai tāua umam tāupu sa o mawhawhawina a lewa manatu. O tusi nei o le atatalaina. Ia le lei foi ale malama foi lau whafonga a me se foi e FIAFIA e whaitau ia tala whaleanga nu ia ma me se lava mea ia lo iai whaunga o launga. Tele whia meta te mawai tele o tusi. Me fōringa mai whina le a le whamamanga wa e tusia I se tūlanga whaafai fie. E ono lau sunga fo e sa e whai aonga. Ua e tusia le tūlanga e whai ngōwhia ai o na hawa wina. Wa tele au tusi ma tele o melo iai nei. E mo I lava lai, e leo mamna ma tele wa lai tusi wha whina le wha mamau tele tua. A le tusi leo e tusia, le te tusi e lava linga ngana lata mai. E wha pena whai ngōwhia ai. E a le afu le te mpeantu e whonga menunga le ea no whanga e whai ai le afu le wha mai moe lea. Tusi leo le a tatalaina I le potufono po le conference room ale fale tusi leo whaingoina o le SAP I Samoa e yeilo na la lai New Zealand, Australia, ma America Samoa. Ia o le peo le fale tusi tele ale tono o le tātou ATUNU'U o le TAIMI nei o le Samoa Stationery and Books o le wha umile o le SAP. Ia o lona conference room lai taufusi o I lai taufusi. Ia o leo le a tatala I le tusi lea I le a TOFI. Ia I le mai aso le nei wa Savalia. Ia o te taritonu la tāpua I atu fo I le talaina le tātou tusi. Ia mai whina I ata e whaasa lau tu whunu tātou POLOKALAME le vai aso le moe. Ar taritonu o la le whai tuasa ofisili. O te loa wa lava lea tātanona le tusi lea. Ia le whai manino. Le foi la fofonga foi a langa le mata upule no fofu te tanoa e a toa leile le a fai tu la e a le te vai atu savali le TAIMI na ira manatu le a tu ule tamta upule le vai aso le e te le mana fa matala e le lava steme fa matala ai a o le tu langa tato tusi ya le la fa la vilo fo tato tusi lungai na TAIMI o to toe le tato I tu la le toe e fa pena na mawalo se tonu ia te loa lava la to tele amato ni Australia e fia ni tusi o leo te mon mawina le tusi na o faita wa le tusi momwa ma le tusi longa lua e se tusi lava e a ngā lava I le tupulanga tala vou to amatai ia me se lava ia le whawhaingo whiina ia mawhasa ono tele o mata upo tele o alanga upo lo tau mai ai ia lo whanga se ina e isi tusi ia lea e mai taipe le mele no faita wa ia le whea ngai ia mini ma tāpanga. Ia le te whaasao mai tono le tusi le e whengai le lei lava. Tasina mea. Se mpena sau noa le tūlanga. Tasina upu o lo tele ina AFIAFI le ATUNU'U. Ia a whaila unga whai mai e le whengai vini ma tāpanga. Ia ale upu e whengai vini ma tāpanga. O tāpanga o le tolo le ila lo manu. E whengai tonu ale tolo le ila lo manu. Ma le motu o vini e whaasanga mai itai. E tutusa le lei e whaafisanga.
ia o le tele o whangaina le atunu. Ai mai e le whiangai vini matapanga. O le upu moni aia e whiangai vini matapanga. Ia ona pe o leo te tautala. Le anga o tapanga. Ia o no whanga tonu le e yele whale o lo matau ainga. O le tupu anga le o le nei ainga mai lalo manu. Ia e laina o tautala au I mea sio matau no. Ina ia sila fia le to tele. Awa le whaonga seina le upu. O le si tuta awa le tusi le o tala no tuela whionga tapau fasina. O le ua whamatala tu tono le tusi lea. E ia langa upu o lo whaonga so e whailaunga. E le ta taunto e whaonga ina. Ia ile pa ia ma le mamalo le tatu atunu. E mafua mai. Ona e matanga le mea na mauaina langa upu. O nisi ia langa upu e mafua mai ni mea le tala whiangai. A whaila te whaonga ina I se launga. E pei fōlinga ua le tūlou ringa ngana, ua le mi ngao, po ua le eise ava, e te whaonga ina, I nei toi ngā ranga upu. Le whaila ua watu I tono le tātou tusi, a ua nei toi whaonga ina, ma whaamala malama tu ailo na winga, le mafua anga na leina maua le ranga upu. Ielo ua tu ielo pure tasi. E masani ala le to telo le ATUNU'U, e la tu te whaonga ina le upu le amata I ale launga. E mua ona o oto e pula ma o taia le vai a fei. Ia tu lo lau whafonga anga Samoa. Na wai tono le tusi lon whamtalanga. Ai whai tau ai. Ia o te ofo pētua fia whaonga ina e amatai sau lau. Ona e le anga le mea na amatai e le se mea mana ia. E tau matanga ia le mea na mawai. Ia a whaila e poto le tangata o lea sa auni e tari mai lau launga. E seua o e le itai uma lau launga. Ia e mafua le tūlanga lea. E le lei lo tātou tautala I le ngangana lo tātou ATUNU'U. E te malama I le mafua anga o lea langa upu ma lea langa upu po whena mafua mai ai. Ia whaingo fie foi. O na whakino se tūlanga I eise saunoanga, ia mase whitalainga e le ngata o matai, al to tele ma le lau tele o le ATUNU'U, ia e mawhai ona saunoa I so se mea, ia aua malama I le winga, moni o upu mo na mafua anga, ia whai te etelo na whaonga ina, ia le taimi e le te tauai. Ia, ma le taimi e te tauai. Ona whaonga. Ia, o le tasina mea, lisi a mea le manua le morta minute lea, ia mo meo ngafa, ngafa le wa e taua ia mawaenga tupu, ia o mawaenga na whai siu whai tutoa, ia wa whai ele mali o toa taula papa, ia malan tau fia, ia wa pena whai ia mawaenga sa whai tupu fonti, ia maisi ia mawaenga pena I le tonu mai pea, pa pea me I sa vai, o le mea na o whaitau ai, I whaafitai atu lava I lau whiunga le tupu fia, o le ngata lea I lau tautala, ia polo fitalai fo I oro sau noa pea, ia wālenga ngana, wāfo le wha kia sianuina, ia ma le nganga wha o Sofia o tangata I le nganga pa ia lau enga lue e tau whaafiso swani fo ia maa neia le sau le ngana wha Samoa, ia pa anga wha le ima le ngana wha le lotu, ena maa neia leo le VIVIIGA le tua e watu, e mea o ngafa ia wa, nese mea na tatala I tō whaera o whiunga tupu fia wa e whaari ai ngafa ia leo o nganga e tō tele o whare polu a wala tō fui I tūlanga fui whawhai launga. Ia, whaftai. E o au te wa aima le lofa I le tele o nei matai tūla whale, nei whale o polu. E iai teimi o awai ni sau whainga ma o whaalongo atu, ai mai sen whapa iai no ni nofo. Ia, tate alofa foi te whaalongo atu. E se le se o ngafa. Ia, o ngafa ai o tupo Samoa o mea ia e te tauna tu tusa o maile si le fia o le ATUNU'U. A tala noa I ngafa o le mali atoa. E te tau o na tu tusa ile si le fia o tangata. I le mea na amata mai ai, e o fo I ngafa o le tuia ana. Ma le mea na amata ai. E te tau o na tu tusa. A o se mea e maofa I fo I lolotu. E ta te whaalongo atu. E se a ia I tu ai ngā ngafa. E amata mai I le tuia ana e umane e se a se mea ui mai ele ngafa. E pei ta te whaalongo atu. Pei e se pei e le tala whiangai. Ia ai le tatau na whaamalama ma whaasao. Ia ma ia launga ta sia le sila fia o tangata. A wala tau talalo I ngafa o le tuia ana. Ia e le aia se e na te le malama I le whaare fulu o le tuia ana. Ia e te tau na malama iai so se Samoa, ia ma so se tūla whale e tūtu o to I se mea. Ina ia malama a ofo ila e le ngafa o le tuia atua. Ia e te tau na malama. Ai tau fo ina iloa, po le ale so tanga o le tuia atua, ma le tuia ana. Para tasia mea ta ua peo mea tau whaia, mea le ta ua ngafa mwhaia.
e ta ua tele e te soasoani le galuega le tulafa le ia po so se matai e lauga ua e te malamalama lo e gafa mafai e le isa ulauga e faia ioe pei lao le uiga le o le tala afai la e luatu ua le urumoega ae tumai le to'oto'o lufilufi e le isa malauga ma le lufilufi e faia leanga ma te malamalama i lo mawhaia mo lo mawanonofo ia sei vangana le tangata e le malamalama i o na ngafa mo na whaia i o la e tau wha malamalama mai le to o laitu lo ka inga ma lo ta ngafa ua o so tuli ma ua tau le vai lo ta ngafa le a tangata ia ale ngeia fia lau o le mafuanga se o le mele tupu le tatu atunu o tele le fia i lo tangata tina ngai loa ele te tauna launga o laua i eilo la whaiama le langa ai mana o ai whaisa na launga te lea ia o le popo lela la ia ona seu mai loa le o matala noa mai o tala mai loa e o le ngafa ia le loa lopo le ala le stala atu e whai pe o le ta ua leo le mea lea o le vai liu lea ai tila fia e so se matai o na ngafa ma ona whaia i le ise mea ke ki ngai ngai fue ta pena sau launga nana e o ai o ngafa mwhaia fai upo le aso na e watu ai ia umalo e se fai ngofie pe o le vai ngata ua le o le si tu ta ua o fionga le fasina le ngai tele fai la unga o tala le lei lunga le pule la wala to fa nga ina la nga upu ma tala tu wa Samoa e amata ia la tu la unga ia lama manino le lei le fa nga ina le ala nga upu ia fe so tai masao lona fa nga ina e tusa male malana tusi fai tau le tusi pa ia po le ana au tu le la fa nga le nga wo fa longo isi fai la unga o tala le lei ke ua so ona fa nga fo i le ala nga upu le tato wa atunu ia ai le o fe tau i le ala nga upu ma le mele nga i eila na la unga tasila le i tu ta ua le lei le anga na iai le taimina sa wai le tusi fai tau waso a le isi e ka le sia e fa au tu le matua le asai le upu fa Samoa fa pea ua ola pule ai ngase toa ia au fa longo atu le la unga le fai la unga ia ese le sa o le me e mafua mai ai le upu le tau fa matala ia ai sa u le tala le tau au mai e le tai fe so tai ma le matua o le tusi pa ia pe o i o nei vaenga ia ta ua i o le tatou malama ia ona tatou faia lava lea o mea uma ia ile tūlanga mamalu o le tūlanga aloa ia ma le tūlanga e manuia ai ia ele ngata o le tatou whaonga ino o le tatou wanganu ia aolona so tanga fo i tonu o le vaai mai a le tala le lei ia tonu lea wa malama tili lea mta upu tatou tusi le ala lea na umuso te fasili tam ta upu alo ia wa umana ufufuaina ia te loe le umawhaiaso le li a te loe tatou tusi le la whalawi loa le ono te mana o ia tofu tangata matai tonu Australia nei ia whai tau ai ia malama ia wa fui teimi o whaatau ia mese fui teimi o whai poponga ma istulanga ia ole viiga lava le tua e maua umai me umai ai i lau sunga le whawhenga inga ono lo tamo whai lea ia whapenanga o tasi fo i le futia ma le umele e tusai fo i maleanga nuu ai mese wha kerisiano ane tu lau tai tonu ia ole a wha uma ilta e ofisiri te loa la wha wau le vaiaso lea ia le tam ta upu pe umono mafofau e tate tala no ai ai tai tonu ia la whalongolongo tu foi ia masalo le vaiaso lea la mai le tusinunga ia whaasila tu le maru le tunu ia mo taulona wha atau mātou nei i le vaiaso lea la saf ane tu la ia tu atinea vanoi lau sunga i le whaafengainga ia mamoni mai ai ia so lo faanga foi le tatou no i fasto tai ia mai se foi ia paanga masani o tatou au whalongolongo nei tu la ia whaftai mana foi nei vaenga o le AFIAFI o le sapati o le li ia mo le tuele nga whaftai lo fionga ta pau fastina lo fionga tu le foa no malo ia saia ia mai se foi le fionga tu sala le fionga e linga noa ia e tu sai mo le tatou POLOKALAME matango fia foi o faia ia so santa itas ia tatou te mafuta ai mori te oifa manuianga ia mamomo o ngā lofa mo loutou tautua ia ma loutou ngā luenga loutou fita i tunga uane longo puia li o le tatou ATUNU'U ia i mata upu tā ua mo le soifua o Samoa
mo le tu foi na yo lo faanga ma fa manuanga i pa o ATUNU'U ia i Australia i Sydney ia mo so se vai ngala mo o le kontinenta o lo mfai ona fa fonga mai ai mai se foi ona i paanga o sunga i fa fiangainga ia manai wo ma ainga ia lo la tu ma ua nei POLOKALAME ia fa feilo ia tu ia te to umalava ia il suafa ma wo lungo Yesu Kristo e manatu la tu e feilo ai foi lungo pe un ngalo le e le temi level nei le vai aso fo ia il tato mata upo le tato talo noina ia ai mo le nei lava sapati ia fa manuia tele le tua manga le ia tu ma ia manuia o to favor ia matuto la fenga ia ile nei vai asa usavalia ia lo to ona le nei mai Samoa fa muina manu Samuelu ia manuia tele malo longa o lo toe o le nei AFIAFI. Ia, soi foi ia lau sunga whawhenga inga. Soi foi ia pasta. Soi foi. Iwa minute ua te ai nei le itun lai malu, nā tō whaafonga mai, i le whaataltanoanga mal tātou leona le tāla le, ia taltonu ia o ngāfo le tā upo whaataltanoina, le fionga tapa au whaasina, o le tau whaalawiloina lava, o le tusi asi o tātou leona le whaatuatua, ia o ngāfo i mō tātou uma. Wai, mana ia o lua whalongolongo mai lua tala noanga ma leona le whaatuatua i winga o ala ngā upu. Ioi, pele mena so atu i lau fionga le tausala. Ona, o te ia woso mea tia, wa, nanga wo whai tau tusi. O le au ngā ia, le au ngā ia e maua ai ma fau whaunga whalanganga. Tusi. Peno fai atu vea sole se tale ni o le sunga le whawhengainga. Ioi. Ia, le nao tau o sui lo ma fau whau. Tu lo ma ta upu sa atu e whai. Ia, ai whalawi loa le mele. Atonu e te telefoi au ngā ai. E te lele au ngā. Ma lo whaaftai fo i le tō wha e lau a fionga tapa au whaasina. Awai, e tatau ona malama le leile tangata i wingo upu e sauno ai mwhetala iai. Pe lau le siala ngā upu lea e whaapea e masani a fo ina whaongai le malo le tunu o whaapea ua nofo fale ia satu ia maa. E le mana ia fo i la ua ua whaitau le mafua anga na mawai fo i le ala ngā upu. Ai ese wo ai te tonu o whalisa o whaasaua ia lea ua nofo fale ia satu ia maa bla bla bla. Tūlanga. Ai mana ia la, mana ia a whai te whia mana o isau tusi. Mana au mai ia le whionga tapa au whasina i la numera. Ia polo tangata fōi. Ia pete wala au sao fōi tato le ono al whatuatua. Tato no al vanya sa fōu. Ia le amaua tua i le telefoni ia wale. A me te soi ia ila wa whionga tapa au whasina o le tau whai rau iloa. Lei, ola ke aka. Ila ngā upu masinga o whaonganga le whaasa mai rusua whapena. Ia o ela le sile ia o ngā ia le tusi le sunga whapena. Ia, ole. E tā ua ia lau whionga tapa au whasina o mele walua tala no iai. Wai e whaftai fōi. E tu uisi mea lelei. Ona o isi fōi mea lelei. O ala ngā upu ai ele te saunoa mai. Nofo wha sātu ia maa i lotum whina ngaro le ekalesia. Wa nofo whale ia sātu ia maa. Ia, o te le loa fōi e se whanga, e se, wa paun mele o te loa au ia, e le, whina, o mawarunga le masina, leo le masina, ia, o ngā whāronga, e le se ana ngā upu le lei. E le lei fōi nāla ngā upu, e masanin whapele malo le ATUNU'U ia ua taltonu ia olo mawalunga le soifua wa mawalunga le soifua wa mawalunga le masina wa mawalunga le oino le masina le soifua maua ila wa fionga tapa au faasina po la sunga le fafiangainga lau ai le mana ia foi mena mo mena la nga upu ale ala vai fai pe ia te awia o se fataita inga le anga te le mea a mese lava mataulia tātou whalongolongo isi maisi lea lava la amaya le mawalunga le oino le masina na faso so atua ia le o tātou ia nei tātou whanau wa o foina mawai le mena ai na o mawana le tusi mo whaitau ai ele mana ia le oino le masina wa pe oi sori ia le wa e wharo inga le kusi a le o ke le whai kau le kusi a pe ama le lo finga le ia lo se tusi a manu no whaitau ai wa lewa na o ilo ina le whale tonu ala ngā upu ia e saunoa ia le malo le ATUNU'U isi o le malo le ATUNU'U na whanoa noa ia le o au ia i lea mea le toso le tala se ai whaftai ai lau a fionga mana ia le toe suinga o le POLOKALAME o le motunga afa o le whatutua i le mea mana ia lea
Mal mai aso le tau no mal tusi I ta pokalame. Famalulu atu o sa fo ia ngalo le tusi. Ya, mai lo le le tusi. Ia na ai lo le me le ton. Aka se noa o le me fela o tala nga noa e to la pulo de sunga fa fenga. Le me mo e to la pulo. Wa ele ngata o le pasta e staff nurse. Finga le RN ia e koe whaiaonga a Filiki so se mea lava ele o le mea lau ke ofua o longa mawhauwhau e ngba ai mea o lo whale kong tu ku whakasi le lewa o man tusi whalanganga e release ya oktopa a le tusi lea nei le tusi longa lua lea tatia tusi mua tusi lepe tutitia fase lau Ve lima se lau lua fulu something o vai ai. Ya, tusi la lea. Mata mai a mesela me o ngafa. Ngafa ia le nta ua ia le usunga se fulua tu ia anga tamalangi. Na u menseina fo I mea na momai ngafa. O mele na momusu tangata e tala na whaia. Leanga menga momai ia ngano. E mo tuate lea fale tonu na momai ngafa tau tupo samo. Iyo. Ya e te whaftai a whamuna. Nevo tusi. Mana ia. Ne watusi nga whala ia le ta ua le sunga whawhenga nga whai e tasi e Samoa a maka mai lunga le whenga fau a maka mai a tuia anga tamalangi tuia atua mari atua ia nga whana e ta tau ona mana mai Samoa a nga whai tu atu la kamanga ia nga whala na e pulea oi sa sao e te sao ai e le mwhai la whenga tāti ale tana noa le tunu I nga whanga ia ole nganga ole faiese ma ta upu falotu amata no tusi mana ia a faila te fia mana o mia le tusi ma walo wa no te vala au mai ai I le tatou numera nei le tatou pokalame o Maota VIVIIGA le FIAFIA le sa te vala au mai foi le fionga te pa fa sina ia polo utanga te foi fa ilo mai pe a faia te fia mana o mia sau tusi ina was fono male ono minute ua te ai nei le tu lai manu tahol ta peselea ia ona so ai lola ia le o tatou talafou ia me so fa manianga o soifua ma so fa ilunga ina peselea pese mai le peselea no ta fitoala nai no ia le fito au to le tu falta to pokalame la le kalesia ka kodiko Yesu o fa tai a faila o este fio mai la fio angalea mana yo le wa tatou topesi Se fono male vanu minute ua te ai nei le tu lai malu ia mafuta mai ia mai fafonga mai tatou talafou mai sini nei
lunga o penga ta whailangi. Ai me se o lau whaafonga mai le tātou wā ALALEO, le tupi ACA se lau te si male iwa whaamo. Le fo u tātou wheloa ia pei ona masani ai, ma lo le fo lau manuia, ma lo le on sa ile ma lo le ATUNU'U. Au si mai lau whaafonga o nisi ne o tala i mau te tupu tau te tupu i sini Australia. E tupu pea lo ma lo si pea inga lue pea mo Yesu. Ai tupu fo ilo whaatua pe a tau longolongo le afionga pa ia le atua. O le aso sa watua na ia so tolu a yuni le iwa ili tai ao. Sa whai ai se sauninga no tutu whaatasi ale ekalesia whaapotapotonga le atua ile tu Samoa. A wālawa le whetu wha ile upu ma le tala le ia Yesu Keriso. E se whaalongona pe a tala noa ile mamalu o le atua foa. A o fo ina whaamanuia ino ulangona e ala i lau tapua inga ile atua. E te matua manuia whaaleanganga, a toa fo ima manuia o le tino. Ele ave ese aleanganga fia tapua i o le mamalu si o tātou ATUNU'U. Ai mai se lava i le lotu tu whaatasi lea le AOT e pe o na mafuta mai ai. Sunga i whawhia ngainga mana i alatou au lotu. Ia alofangia i le atua sanga tupu pea le soifua tapua i o na tangata. Ma ia maua fo i le fea alofani e ana au na olo ngā lulue. Le sunga le fonga le ekalesia pasta tauloli ma le whalitua ia ailini. Sunga le whawhia ngainga uma o ekalesia AOT. Maua fo il malo si ato si whaiwhi au fau. Pasta Malaisilia a Mustafa Umuina ma le whalitua ia Erika. Olo pule alofa lava le atua e manuia Samoa uma i sini Australia. Se iwanga nā fo ile malanga le maliu ma le oti. E pei o na iai nisi o na i ainga. O le pōla o le astona i iwo i uni le pō ana pō, sa whai ai se FIAFIA, tele ale mamalo o le ATUNU'U. E whamanatu i nai le tūto o tasi si o tātou mahalo Samoa, e whaavai le atua. O le whaamoe, o lo whaatautai ai nisi o tamali o le ATUNU'U atoa ma le langolango malosi, a susunga i whaafia ngainga, ia po le fono a Samoa. Mai le itu lai fitu se ia pa ia le itu lai tasi le vaveao. Sa fatu mulia le mamalu le ATUNU'U le apo, ma o le faa ili le oski pen mai Samoa sa FIAFIA ai. Tari tonu sa matua faa malia ina le mamalu le ATUNU'U i FIAFIA matau maftanga. Ai mai se lava o le laufonga FIAFIA o i la tau sa faa tau taia le a faa moe. Faa tai fo i le langolango le SSIG e ala i le awai. A fionga i le Presidente malai o le babau John Peterson, a fionga ia talia o Isaac Toivai. Susunga ia Michael Toivai ma le whaletua, sunga ia Tasesa ma le whaletua ia Anita, le tina ia Ivona, le te uoloa ia Samala Ulu Plake, ma le sui te uoloa Dennis Lee Law, a toa fo i malo utangata, o le mea tāua lava, o le to eseano upoto poto. E ia ile tau aso wa lewa na pola na sila, ai le leite le la na whaalongo. Ina ua whaalongo le tau aso ia Yesu na te whaia whaamalolonga. Na ia ungani ai, raponie, fia pupula o nei mata. E whapena le alala matali mau mamao ato le mamalo Samoa i ATUNU'U e mamao. E po le sila mea olo tupu mai Samoa si o tātou TOFI. Ai olo o manino le whaafofonga mamao atu. Ina ualangona ina Samoa le tūla fono le LTRA luafe ma le walu. E le itoi moe noa talingo te funga uli le fia malama. E momoli ai le wha malo ma le wha tai tupu matamali o le ATUNU'U. O e olo o ngā lulu e le SSIG, po le Samoa sa o wha atasi le lalolangi atoa. O e olo o ngā lulu e mai Samoa, ua mawai se malama anga. I le tūla fono wha o popo wa pasia nei, le LTRA luafe ma le walu, i le mō kesi no le lisi o whanua whaaleanga nuu. O le la lea le SSIG o lo isini au se talia. Ua tu whaatasi o la tau finangalo e lango i a fionga lo ia loto ATUNU'U, loto alolofa, o lo fina wina le malama anga, o le LTRA luafe ma le walu, po le mō kesi no le lisi o whanua tau Samoa, po whanua whaaleanga nuu. E tala lasi lea mata upu, ma ua tulili fo i le tai ma lafo le sami. I le MAIMOA atu o le mamalo le ATUNU'U i saunoanga le taitai o le ATUNU'U, le afionga i le palimia i lunga upenga ta whailangi,
Ma ua mamai oa mamai taloa le mai tau atu I whanua umia sa o loto. Ina ne I tupu le pangatia lea ua mawai le ATUNU'U nei o Australia. Wa tau whalolo mai te tonu lo tangata apoliki. Ai pu lea I papalalangi lo lato ATUNU'U. O le asonga fuala o lo lumana I le aso sifunu le tasi o yuni. Aso malo lo fo I lea mo Australia. O lo whaiai nai whaafifia ngā sini mo le whailonga ina lava o le tātou tūtua tasi. E pei o na iai le nei māsina. O le amawai fo I se avanoa I whaatino I le savali o le file mui sini nei. E nisi o le mamalo le ATUNU'U o lo I le Samoa so whaatasi le lalolangi Atua. E le o whaale tonu le fina uina o le amata upu e nai lo ia. Ai me se lava fo I le tui mai pea o le afionga I le lo ia. Le Perestene o le SSIG Samoa. Afionga le o tasuatele manusengi tufele. Po le whaasala uta le a inga sa tui mafono. Po le tapa au fo I o le mahali e toa tau la papa I lunga o le ALALEO. Lau le tio whaafonga le tupi ACA se lau tesi ma le iwa whamo. Po lau MAIMOA mai fo I upenga ta whailangi ia sa sa taitasi. Mai le ono se ia pa ia le itu lai iwa I le AFIAFI. Whamala malamaina lava o lea mataha upu. E u se manuiti. Ai le mate whaasavili. O tau mamana le SSIG. Alu iai ma le loto toa. Le loto Samoa wa ato atoa. Awai malosi le mea moni. Ai le moni se malosi. Talafona I me o tutupu tau tutupu I sini Australia. Saunia matape na ina ilinga no alitia sava inaya. Ai alo maya lau MAIMOA inisi o le mamalo le ATUNU'U. Wa whailonga ina o lato wa so soifua. Tina lelei e sili lo na tau I penina. Whaftai le atua ono le soifua manuia. Ma le soifua matua o lo ua iaina I tina. Le tina matua ia whaumoina tavu I muripola o liana lau pepa. Mai le afio anga o muri whanua. Le tina matua ia Perenise tui tolovaa au male suru tohane mai sala ilua savai ima tufulele upolu. Wa uliano na valu sifunu male tolu tau sanga olo na soifua. Le afionga le usoali ile sunga ia tula empafetu fai ai mai sapali I. Wa atoa le fitu se fulu tau sanga olo na soifua. Le fionga ia nganu malemana ala pati patu mai le vai maunga ua fitu se fulu tau sanga o lona soifua. Le
whaletua ia maunga mūtu le epa whetu whai ai mai le afio anga o whenga ma Maota wau lia lona ono sifuru tausanga o lona soifua. Le tina ia salu siva shek mai sasa ai masi usenga wa atoa le ono sifuru wha tausanga o lona soifua. Le fionga ia au malesuru sala vui si dia la ei mai sala ilua savai wa atoa lona ono se fulu tausanga o lona soifua. O le tina ia o la itai mantau tia afa masanga tafinga sau mau mai sa taua savai wa atoa lona ono se fulu tausanga o lona soifua. Ma le whaamanuianga whaapitoa wa maalofa i o le whaiva wa se tongi le seu langatila ma le whaapulo i tualima wa maalofa i o le whaiva o lo ua lofa le atua e maualunga e le mawhai o na eina e maualalo e le mawhai o na moluina e lautia le foi e le mawhai o na opoina e se tasi o la ngona whaangai e tia ma le anganga whaafitai ia e o le tama ia semi whaapele tina ia Sarah na Antun mai le afio anga o moa ma iwa isawai i le anga le lei whai peo le tamao i le langi mo le maftanga wa atoa le tolu sfultasi tau sanga talu o na whaatasia i le sauningo le whaipoiponga ia no whangia pea i le atua sanga whaopopo nisi tau sanga stele i le lua maftanga ma whanawhana whaamanuia tele le atua mo o lua alo whaanga mai le pūlenga le POLOKALAME o Maota o VIVIIGA o le atua. Ia tatonu na wafionga te pao whaasena ia o tatou lo whaamanuianga na ia ai o te mana o tatou te usu whaatasi pese ia whaamanuia ia so whanau ma aso soifua pe ona amataina mai le aso soifua o le fionga le whaumuina le tupufia tavu i munipola o liana lau pepa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia toa so whanau. Manuia toa so whanau. Manuia toa so whanau. Manuia toa so whanau. Manuia fo il maftanga mawhanawhana semi masera. Wheloa i le vai asa fo. E tai tonu ia lewa o mole vahenga. Ioi. Le wha marurua tuai wa. Tuai te retu mai lima taika. Le a whaina tu. Le vai aso na lea. Whaania loa. Ia tuai ia fo ringa o lau as whanau. Pau mea lewa maua ia latu. Wa tuai te lewa te loa ua. Le tusala o tata sa iai. Yo te fiwe omi atu me e sa be ia fio so. Le a faina me siri maltaua fa tai pe o MAIMOA mai le man le ATUNU'U me se lava ia la to o lo failonga ina ia aso soifua va ia so la ne le sta aso soifua ile va ia so e na le tailua ile masina ona fa loa ta aso soifua ia si fio fo ia ile lava tatou TAIMI tatou POLOKALAME ia e mo nei TAIMI ia le FIAFIA ina lava le malo le ATUNU'U ia masanga whaatele le VIVIIGA ma le whaafitai le atua ia ono soifua matua wa iai o tau ia e whaafitai ei fo i le POLOKALAME mana ia lau fionga tapa au whaasina ia ona o le whailoa ina fo i o lātou me se a fo ringa i lātou o lo whaamanuia ina lātou aswhana pe talo matua le atou ia tatia tanu matua le mono ngata al special si uso ia se mima a tolu se furu la o ngari tolu sultas maftanga mafan ole a mai fa le verso le fai o kama i lima ule fikau e nga pianga le o kama i lima le se me o iai pa me ia pe le atua ia family ina fo ila MAIMOA mai Samoa ia o me tau a mata la valtaika ia le tau fai ia tatou POLOKALAME ia ai mato pol le pola na po mi le tau pesele ia tau pesele no te mana ia to e luas fo 5 minuti ona tale o le itu la e iva ale al pesele o sauni mai lo fionga pesele finga le sauni le
le sunga tausi mtanga venga ya tamtasi yo si tia la ye le sunga fafenga inga le mele kalesia le meko kitsi tonu manono al peso tis paia mana ia foi na mole atu foi ia lo faanga ma famanuianga mo ila to uma pe ona fai lo ona to wasa soifua ne yas So i luas fun male tolu minute ona talo le itu lai malu na to whaafonga mai pia i musika mātango fie. Nei musika uma i o lea fatu ato whaafonga ma tau sila le iai e le iai lungo le YouTube mua musika nei pe ona tape neina le fionga tapa au fasina e wala le leo nei POLOKALAME ato a fo i se VIVIIGA o le atua i lau whaafonga ma lau MAIMOA mai lungo le tata upenga tafa ilangi Samoa. Ioe. Ni la ta o tamta pulea wow tele ia waile fa mo le na po le sa fai fa pito ai le lau le SSIG le mela e fai lotala le alo ia le tato SSIG i ton la le ngol fono le e te sila fia la wa fionga tapa au fasina mane ia yo la usau noanga na o le alo ia e se le se foi le nga fia wai Taimina o alma taunu ato ena po. E mamau ai tua mele no foi matou. Ia ona lao matou mataulia langa lesa ia tikere ia tea umoa. Ia tam failola ia le o le sunga ia mai koto e vai. Ia e faise matou lau ia tasi ai matou le SSIG. Watu waila na faatonu se matou lau.
Ia ua latulana po mau ai tua mato lau ele masani la uno foi tua so se mea te alo te fia pito ai luma wa fo ke fia ilo uma mea la tupu i luma fa pen e o tono le lotu ke le fia mana no foi tua e ke ai fuala ova ai istangata te mana o te va ai sa wa wi ai luma ile tai tu sa o mal loto ile tua io na mau ai la ia le tai tol mea le ia o la tulo le ana po ia fio me fo ile o le faltua ia Naomi ia fa filo ai mai ia ma faltua le fionga ia vui ia o vui sa MC le po na po ia fas ia mato le SSIG mato la koleti fa atasi al mato tupe e se fulu la tangata lau ia vaenga lau le mato tam fai le ina ia ato al mato fulu ia ato le ia al mato fulu na po aveloa lau ia mautua te le lau e fa tai ai faltua ia Naomi ia fa pe fo ile faltua ia Casey la pai maana ia wata watu MC le mele wo le fifia ia te mai lo mato tu lo mato lo ngaton wa fifia ia la mele ta ole amana ia isen mana yo le mia ai amana ia fa fe lo ai fa le mai fo ile mato e le MC no winga la le chief sila tali ngano o te to tama i pe avata ele ia fai o le SSG si sa o mai ya la sa o fa e ada tu da fa peto yo to ele tasia se pito tele da tu sa o alfisia o ri swa fa fono le yo le ngol fono le o le SSIG ia a pe a fa Samoa ia o Samoa so fa tasi la langi ato le na sa nei tatou telefon ni ale vangala le ia isi tamari io le tunu le fainga le o vangala le ta vola o le fono fa fautua po le fono Samoa le na mato ia na po oi o le fa o le pola le fono Samoa ia po tangata fo ia sa tuai o le fono fa fautua sa ia so ia matau le wata ape ala ia tangata ia wale fia fo is ia o isi ia ele mavaele ia le fono lea yo la tola na sala tu fantasia lea ngala le fono lea na le tasi a Maopopo oka Maopopo telefo o le tumu ia na po estele mana ia ngala la maintain da vale fono lea me Samoa mai aso ia ngano o lo fa pena fa tu mawina pe fono lea sa ia le mon fa fonga mai fo le malo le tunu sa mana ia la wa ia va ia na po wa we fight o foi la ita loto mai mau pe fa pe le Maopopo o sai mais va to fit wana le lava starte wa le wa ia lotu o mai lua po no fai lua le wa va IT no wa mon mau le Maopopo le tu le le ia FFP e foringa mai e to tele le o le o ia se Maopoponga ia le wata mo fai nei fai fe au e tau fa Maopopo ia ma ve ma me wa le sa noi pasta pe wa se le me ia te taltonu fa tai au te tolo pulo ia tamari o le tunu o le manu lava i la tu sua fama le au manatu ala to e fai al me sa me mo ia te sila fia o e pe o la ufa mtalanga moni i la utala ele malosi se monin malosi ele mal tu sai le me tu ai fai tu pa me ton wana mana ia mato maftanga ia na po mato ia la le SSIT leptal no ia ai fa pena uma fo ia le malo le tunu sai ele po na po ia fo malo fa lo ngia le po na po o le CEO fo ia le tatou Vaalele le Samoa Airways ia o lea la no fa longo po na po ua lango ina Samoa Airways le fono lea fono Samoa mo le luas futa usanga e mana ia la mane mafuta to ai fo ia na po ia mato fo ia lango wa to sa no tango fai tau a fele mato tu pele na tonga mato la le e se full e te la ia va ai to tele o tamali ia tono fono lea ai fatasi ai male lango malo sia le sunga fa fianga ia ko pole me fanga wa o ia le fa langi o le prestene na o le fono le
Ia whaatai sa tu fo ile prestene ma whaafeiloa ai mai ia le malu mātou, malu le au wala au lia. Ia, malana whaatai alua ia fo i ele ngatai ia olo langolangoina po sponsaina le maftanga le fono lea. Ia a o lātou fo i malo whaalonongia pe o le mei al pitonu ule o Liverpool, ia whapena ma tatou malo, ia whapena fo ia na mai New Zealand. Ia me se lava le komsino tatou malo Samoa. Ia o mela ia e whai e lau whai tō wha. Iyo e. Tō wha loto ma e a lofa mo i le atunu. Tau wha mau popo. Ia ile tau tonuna a tono tau sanga lea. O le asi lea tu se mea le a whapenana tu lai mai. I tonu mai lea tono Australia. Lea lada ta ho le wha mau pongo le SSIG. Lea le mea ua ta whaelo fina ngalo wa e join e tu tono le SSIG ilinga noa. Taluai la ia on o tapo kalame o le e saunua mai ai le fionga loia ia po o le prestene fo i o le whalapapatonga le o le Samoa tu whaatasi ale lalolangi Atua. Ia o ia le prestene mai Samoa. Ia o lea la na o whaalongo e wai ai ia le whalapapatonga le i New Zealand. I nei a tātou la loi melepone ma lunga i Brisbane. I ape toia o tātou i sini lea e le o yeise la lea le whaalaputuputunga lea o le Samoa tu whaatasi. I taluai la o na o tā POLOKALAME o le e saunoa mai ai le whionga loia lea e te e whaamalmalo maina o le whanua lea whaatau saoloto a po le lisi nātu lea, mō kesi nātu lea o whanua po lisi o. Ia o lea la wai e sa o ia manato te fia lango malosi ina ia wai mataulia fo isos whalapatapatonga whaingataya na maua nei mea se eleni. Tu sa la o mea tau se eleni lea na la ina ua sa uia i tona whalapatapatonga lea. O te fia maua pe tā la pe lua tā la se mea o te maua. A ia tā la lesi lua tā la lesi tu whaatasi maua stino i tupe. E fe so ani ai sa moa ina i lo ia wai le to tele le tu le fina wina le whaamalamanga pe o le mta upule le LTRA lua fe male vadu. E matau dia la le na tolu vai ato talua. Le na sau noa ili tau il malu. Sunga le li palami. To vai da vanga ia whaia ia tupe. Vai sao e la to mata. Oni tangata fiafiola. Ia o te vea toro fiola tau sala le tangata fiola. Ele ai la, e mama o al tau sala man ngā mea ka o le fiola. O le makua o la o. Pero mena le whaila o tala. Mai, ai le mata. Ia, ai au tango neila e mai le saunanga palemia, a mai mata o loia umai a. Lata mai mata o loia. O vai o mata Fiafiola. Ia, o mena le saunoa ia. La lau te loa i. Mon meo le tūlanga o le ia. Wai whafonga le sanuanga le chotele. O lo manino le lei. O mea ia lua o le fite nai. O sanuanga le palemia. Whapea. O la e malu. Lena o whaisa o loia. O la e malu. O loia e poto. Malamlama tu la fono. E le fefe tau tala. Ale mea le bebesi e. Whai mai le palemia. E le o iai lava. Se mea o lo tea le suia le whaavai whanonga whenga le leo whaavai o lo tu mau al whaave vesi le nao te mawhau le nana o whisi le loia se whamamlama mai so to mai le whamai le loia po le ala whawinganga ua solid whaavai le ala solid whaavai ua loke fua le whaavai o a uma keu kia unga ua solid whaavai le lana batwhisi le lana mea musu wai le lana mea musu wai e ave fai parota fala witele fa mamai lo no swafa a ta fi maua fa pe aisia la te lo ya la me bus vai la sa no sa male sunga le lo ya tato POLOKALAME ia po le ala fa vinganga ele o tu se lisi ele o tu se mo kesi ise tu la vai lungo o fanua lungo vinga le mamao to fa mai ba pena na yele lo yele to tonu le atunu to tonu u pufai le atunu e mamao non to fa te le lo po ai to fa e mamao e te sila fia o lave fa o sa no la o afionga ta pa fascina e mamao o ma to fa aloia
wai le te ilo ia na lo ia la sato anga ia le fina ula na onga ina ia mawale failonga ma le failonga fala velave le anga lai mia le pule le tau mia le pule e ngana ia fa leo le amioton o le mea la lea wale mamao ke le akula wa pu mo le tofa le rasi au ke aka mano waka e pela o lo ia le mafuta mai ia le se lo ia fia o lo lo ia se vai ane fa fonga mai a le fionga le tapa o le milion ia tato ia me se fo ina lo ia pe o lato uma o lo nga lu le SSIT e to lava le pulo ia te o tau tonga luenga e mea foi la lea e tau mwhai e foi ia mātou ia inei pa tātou uma foi ia tal tonu foi la tele foi tā la lea tunu ia po o ala ko pa upa ue ia te au ia fai bea o ia kala ia lango ka ike kere ka whangua Samoa ia ke mangu ka ike ia mea sati ngai nai mātua o mamai atu ane mea lera interfere whabalbalea tu awa le fea i whala potpotonga lea ia wa a fai se me finga linga no ona interfere fo le ai le se me ona interfere a fai la vai te lo e moni lo walo fa da tunu ma ai la to fa le to fa sa ole wa ai fai le ele mawai sini Australia ma Australia i se me ne la langi ma to tono New Zealand ma America ni sa mo fi feola le ai na o sa mo ai mo wen me sa mo fi feola ya o lala o vai o te mana o te atai o fa mel pare mia fa mai vai sa i mata le o te tilo te o fonga linga no ia o mea foi na fa aftai ai lo afionga mo le tatou pokalame ua nunga le YouTube sei fai lo atu ai foi lo ia se ia fonga fiafiola e se foi mata o ta ua ia ta tele fiafiola ia matato o mai Australia o si tamari i lena sau noai a ta ule suafa e li fiola a tonu e funya na winga fa pa afina a le wa mai sa ai mata a lo tu tito fa che mai la fonga mai ko fonga fai ta winga fo fonga foringa o vainga ia ma fo fonga e fai kio o mai le la se singa male fa Samoa male fa pa langi no le o le tala le kapeteni vo ile lea ia wa pene ila le va au tamu fai insignia le va e alu sala fai ia wa le mafai ia wa le ola le va wa ta i fo lo lanis ia vala au mai lo le kapeteni ia la to umo lo lungo le wafu ia tatonu le tamu fai al tatou va ina ia ola mo sala fai la to umo lungo le wafu ia tamu mama fai lunga ina le wafu ia la to umo tono le va ia tamu mama fai tono le va ia tatou ia mai kapiteni ia tatou i tono le va ia tau mafa tasi ma kapiteni ia uma lo fa matavia fo i fa petania wa ia fo ina pala ia fa mai lo le fa petania all you people on the wharf eat the wharf people in the boat eat the boat and also eat the captain tatou on miala na le wayen le fa penala lisi lotu safa ia o pepe se pese lotu si dungo loto alfa pe praise the Lord praise the Lord ya hallelujah praise the Lord lisi la taya o lo wa Sunday wa taulia ini leo vina praise the Lord ai lo tali story ina fa pe break away Pastor Paul vai si tau sta pe umala le covid la tau ya si e kale si ka koliko si al pese ala langa ia ia tatou foi Samoa wa toi vanu minute ona tale o le tu live taneiva fa mutaina foi de onanga le Maota VIVIIGA ni Atua pe on samia le pionga tapa au fasina el peselea el peselea ia ona fa ma vai lo le o tatou fa mutaina foi nei po ia mai le FIAFIA ola si vai ko tama mo e mar ko pulanga ni o le mea tonu ala tau na fai mai lai tina la le vai pu e viro nga do pu ele ya peselale na su tono pasai mo bai pasai fo da do te fa fo pasai de kale se ka safata mo le safata ya
Uma le lau fia de karesia ese tabali o tuku Na ova ai lau ngaluanga tele sa fai le kalesia lea. Ai se itala no ai leva ia so langa le toi titi umal tatai. Ia vai lopa u maia. Ia le la salpes. Ole fia le mea ta ua tole a fua. So se taimi o te aluai fai amato pati whaapea. Te o mata e le sani ai fai mato tālen. Ia wa tala na fo mai. Ai to anga te fia e fa umi ai lo soi fua. Ia, nara. Le la salpes. Toe tolu minute o na tale o le itu laiva, ia tel tonu Samoa, ia o le POLOKALAME fo ina le Maota VIVIIGA mo nei aso, ia taluai ia o le ua uma fo i tātou TAIMI, ia ai le langona, ia a fai
o whaafunga mai foi ia se whanau i New Zealand, New Plymouth, mo le atua lo whaanga mo o tau uma. Mai se foi le uso peleina ia Savainaia Punipua o Savalinga, ia whapea foi si on tolua ia Tuyoti Malo o Savalinga, ma le no fuaalo. Mai se foi le uso foi o mafuta mai i New Zealand, ia le whangaloina lava foi si Tinasia, lawa fionga tapa au whaasina. Ia to le pai, whatoanga a voa, ma le whanau, me se foi le tama ia sa, o lo mafutai, whaafitai tapua, i whaafitai foi le FIAFIA MAIMOA mai tatou penga ta whailangi. Me se fea o lava o Samoa e mafuta mai ai, so stafo nei ke lope alo whaatu le POLOKALAME Maota o VIIGA, mo o ATUNU'U, e mes foi fitalenga ia ALALEO, ia ma le tausi ia natia, ia whapea foi li uliunga tā, le tau wha le taulangi, ma le tausi ia lo minga, lo fatele atu mo o ATUNU'u. Tonu lea ia me se foi sitina ia fe alfani o paanga uma lava i New Zealand. Iyo na left a mata tato YouTube cover. Le le so o ile la lang se foi se umanu masiona ainga. Tonu ia tato le asolua le tato lua ne yaso tanu na fai tato POLOKALAME le mtala o le ono masina. Ia te lola tato o se tunanga. A lea wa sa mai la fai pese taulungaina tato a. O la fai pese la maitanga. Mana ia. Al pes no fos la fai tawadunga ai tato po ia moli atu ai fo ila mafuta mai o nato uma o lo FIAFIA malangolangoina nei fa moe i tamama tina matua me se lava le mato mafutanga le SSIG fa pe fo ile uso ya tu mua pesa pilo al bona po alu fatu mo o uso ya fai fo i wale tau tamali ia sa fa fonga mai Samoa i se fa matalanga wa left tau i lau whaafonga mai, ia whale ia ili whale o le atua, lau whinangalo, mangalo ai fo ile o nanga le fionga tapa au whaasina, ia to le foa no numaru sa ia, whapea fo ilo o tangata, ia ile langona tātou toi mafuta i le avaiaso, ile sa, pea pode alo whale atua i moli, ia ilo toi fua maso mātou wola, awane ngalo nti mai lau le tio, ile aso atai au, ile POLOKALAME anai tamali, o le ATUNU'U, mata le tasi se ia pa ia le itu la lima, ile aso atai au, ai fa so ifua ia Samoa lo ATUNU'U pele. Yo la fai pesele a maitanga, e whakasa i tanga, yo le a whai ua tua i ko i matanga, ia fai et fia sau noa mai maua, ma wale ama noa et sa mai ai, tātou wheiloa i lewa yaso. So ifua ia Samoa.